ใครเลยตัวนี้จุลัยขันในขันนี้ตัวนี้แหละส้มนี่เลยนี่ตัวสาควายบอกละฮีจะได้ช่วยใส่คอมปีสิมเดียงอ่างไปมุนตัวมปั้นโจเลียโจตังจิเลตัวไอเตโจตังบางนุ่งดำมือเฮียมจีน่าอีลายมุนสันตักปนินะกูเฮียโฮสเตมดิ้งมินิเกลนังหกปีมาสาวอีดำกิมตะเคียงมองดูแลเปล่าเลยเราเตะอาเมนลุงเราไม่เละเกี่ยกับมินส่วนคำฮีนะฮิลายตูสาปนิงเกี่ยกับมินเป็นเลียนฮีออร์แลนโดฟลอริดาปันมอสโซมินกวนเซ็นทรัลฟลอริดาปันเฮงลุงดำตุนิตาเกนะตุนีนิขัดนีไอเตยหุ่นเกลนาตกิไซอีกาลส่วนในดิงเข้มปุอปันนาปันนาโตมนาดงหอยตะกายกาลส่วนเทนังนะโซมินกวนมักไกเตยเกลสาไฟหอมนาซาเตโกเตนะโกเตเกลละโตกิกบพอมินะขัดขีดขัดอบันปานินะสิมตงเกนโตดีหิวตัวนะหุ่นเตอีกิงางเราพังกันนะมิวสิกไปตาอามีมนายเราเมื่อเตอายังพมอกไอองตุงเลลินเตกิงางแลหังนะอินีอินายเตอีหุ่นเตเบย์โตให้มันนี่นะในเตเป็นหุ่นมันพม่ามาหิมันนี่นะกิงากตัวนนกินนะอีหุ่นกิปันตัวหิปันนี่นะเฮียสังกับนูเลียนตุงปันนี่นะอามันนะอีหุ่นเตอีหุ่นกิปัจจารีรันเตเกนนางในตัวมาสดิ้งฮีตัวนี้นะอีฮะ opening มั่วอีกงอีคนหนังเงนะฮะ Happy Nato Music Band แต่ Idol Band เจน Happy Nato มุนองรักสกุลละต่อคิดจังเงนะฮะตุนซุงขัดบ้านจีละอีเวกเปียจึงโฮมไงง่ายอยากแสดงหิมันนี่นะฮะ Happy Nato ละมาไกลดึงเต้นส่งมุนองรักสักในเดียงงงฮิตังปนงทุ่มนามงต่อคิดจังเงนะทุงเงินเดียงอ่ะมั่วเสีย Reverend กินลัน come in Happy Natoตุนสงคัดบ้านจีละอิสักเฮจังเงนะอามันหุ่นอาบนางในสักป่าเล่จีส่งให้แต่งปันเนียนสาตักนัเลียนปีโตเสกของที่นี่ลุงดใครเลยอีเวกปีนะดิ่งคอมนี่นะอิเทสาอิจากสาฮีลังไงมาไม่ได้โจมีได้นะยังตันปีอิกิสักเทปีฮีโจลาวขาปาลุนดิ่งฮีจีอิโจลาปีอีเวกปีนะดิ่งนะสักคอมนี่องตรงนายเราอิสังกัมเตดิ่งจงสักคอมนี่เลยกวยวันปูปาสิลายลูอามอมานีนาตุงเลไอกาทัสสามานินอานุนนาวาเลียบสันตานุนบังนัวโออีกัมเลอานำจินเซซูนาวบังอีปมจาดุงเดเตลีบังจิงดีงา
อีหุ่นเข้มเปวอามนาในปะนี้ตัวปาปัสเซียนเรามีอินกวน USA บอร์ดเมมเบอร์เตอีเกลนาเลโฮบนาเข้มเปวองตังตุงสักินจูไลขันนี่ขันนี้ตูลนี่และซอมนี่และนี่ตูลซาโอกลาโฮมาสเตทORU may be sent as sunga anitang masapen pen zomi khom pi bol theidi in akhwal atwal pan asaka khang panin ong kai khomin nang ma hoi na ong musak na hi manin nuamin namin siang tho kong pa toy masa uhi min than na wang lien na uk zo na te tang ton tung ta in to papa sian tu ni tak hi hun sunga aki sem di aki bol di zo mi idol laki dem nai zong in zo lia zo tang mel hoi kila na te a hi zong in zo mi ki it ki thu hual ziadi nun ta khosak ziadiทุเกนละเกนนาเตอากิปันินกะฮีนาดีกะเซบกะบอลดีเข้มเปวกูเตเดนาบังฮิโลกินนังมาเดนาบังอินองมักกายาองกัลสวนปิอาลุงเกมหวยตักินอตอบดงน้องกัวโซปีดีลุงกุลินกะเต้าป้าใจซูมินเสียงเท่าสวงอินนักขุดสุงะกะหุนกะวายุเละกะลุนตากนาวเละกะมิวสิกวันเต็งแคมเปียวดงุนองกีอาปุงองเกมองจิงองกัวโซปีอินกะเบียกะวางเลียนปาปะเสียโนอาเมนลุงดำมาหังไงเลยตุดีนะกิปัตนาลายสักขบกิจจังนะนวมทีทีนั้นตุกีกุลละกิปัตนาปัสยานตุงอิหุนิวายเข้มเปียวอาบนางในสักเสียปาตุงอจงลุงดำมาฮีตุนะอาจุมาอิกาลส่วนเจดีแต่เฮียสังกัมนูตุงปนินางายสุกเลวเลวนี้ฮิลอยฮิตังอาเอเฮียปอยซิมอจะได้ USA ของปีปอยซิมฮิมันเนี่ยนะตู้นี้เป็นอีกขุนกองหนนาในที่ฮิหังเฮียแฮปปี้นาโตอินเอาเต้นส่ง opening ceremony จินมอ ribbon cutting เฮียเพจูอีเพชรนาเดียงาอามาแฮปปี้นาโตหมุนองลักสกุลแห่งละตัวคิดจังกันเฮียปูตัวขั้นส่วน board chairman มอจะได้ USA ตัวจังปูเปาเลียนตัว executive director จะได้ USA ตัวคิดจังเงนะดรจินลำทาง chief guestตัวคิดจังเสียเปาขั้นเลียน guest of honor ตัวเต็งทรงศาสตร์ตักนักเรียนปีโตเปาขั้นขายฮิซอยเปาขั้นขายฮินะแฮปปี้นาโตตัวเสียเต็งยินทรงฮิตเต็งอ่ะหมุนน้องลักศักชัยนางนะเฮียอีศาสตร์ตักนักเรียนปีตองสมุงอินารีบอนคัดดิ้งฮิจังทรงอีเวกเปียช้างอ่ะตะกาขุดแบ่งเสียเดียงอินทานและเทคนิคจินทรงเฮียองซอนของเราไม่ง่ายโจมีเตคอมปีตุยนักปันเทตดิ้งหิมันินตุนิตักจุไลนิขัดนีตุนิเลซอมนิเลนีโจมีเตคอมปีนิตักมาสากิปันนิตักตบนาดงนวมตะกินโจเทตดิ้งินอิตูปาไมโจมีเข้มเปียวเตมายะตุนีนาฮิคอมปี
อีหงฮีตุนิตาอิกิปัตนี้นะเอ็ดลมตะกินะกิปัตนาทุกคนนาอังในสักฮีเสียป้าเสียขายตุงนักปีตะกินะลุงดำอามาตะกิบังกินะนาวเตอุเลนาวเตก็มาเข้มเปตุงจงลุงดำมาฮีตุนะอันวันนั้นตัวสักกิกุนลาอากิจอมสวกินะยะตุนิตากินะเจตาย USA Chairman นะฮีปูตัวขันส่วนตุงปัญญาทุกคนทุกเกณฑ์นาอามันนะอังในสักดีฮีตุนะเสียป้าจัตางนาตัวสัมสกัง มาสเปนมาสเปนนะตุนีฮิบังเนะหุนหอยหุนผ้าองเปียอีเบียกปัสยันมินพันภาษาหังอันนี้นาดิ่งนะตุนีนะฮิตเตงาหงไปโคมฮิจงนะหงไปไหนโลฮิจงนะหงไปลายเตฮิจงนะตัวเตตุงะลุงดำกูหังฮิบังเนะหุนหอยหุนผ้าอิโซมีเตียดิ่งนะอิมินัมกิปอลนาวาฮอมนาโตปอยปีอีเกลดิ้งเป็นอเบซ่าตูนี่เละสมเลกียดสมเลกัวกุมเป็กนะอากิเกลซาเฮนะเขาหอยโลเตหางนะตูนี่นะอากิสมโจปานะฮีตัวบางนะอีเกลนะสุงาจงอีกิปอลนะสุงาโจมินกวนจูเอเซนะฮิจงนะเลยตุงนั่นเลสัตฮิจงนะทุเลงสุกทุเลงโตตั้มปีอ้อมหางนะโจมินกวนจูเอเซเป็นดิงกิปินะอนุงตาปัสยันมวนนาโตฮิบังนะอิกิปอลขบมันนะอมีเตกว่ามาเปวอิกิบดินมันนะฮิจียงตุงฮิฮังจีนันนี่นาเกนนัวมิงอิเทสามาบังนะตุนีนะเอกิปอลนะโจมินกวนจูเอเซกิปอลนะปอยบอลตักเชียงนะอิจินมังดิ้งไอจงอินอิจิควอลเลียนดิ้งอิจินเลียนดิ้งไอจงอินสับตัวมดิ้งที่หมายใน special invitees ที่นี่นะตัวดิ้งไอจงอินนะตัวนี้นะไอเตลักกะจงกิเฮลเทเฮียกันเนราปนินะด็อกเตอร์จิลลัมทางไอจงอินมาเตเกณฑ์ตะกี้ปนิด็อกเตอร์เป่าขันขายเตตุงอาจงนักปีตะกี้นะจงอินกวนจูเอเซนะลุงดำถูกกวางตัวบ้านนะฮิคอมพิซิมดิ้งกับหงไปอบีเข้มตุงอาจงนักปีตะกี้ลุงดำกวางคอมปีอภิยันเทนดิ้งนะมีองไปเตหางนะคอมปีเป็นอภิยังเทฮีอันนี้นาดิ้งนะฮิคอมปีอหงเปียนนาดิ้งเป็นสุมเล่ปลายโลโตอภิยังเทโลหิมันนะสุมเล่ปลาย fundraising อหงบอลสักจะไต่ช่วยเส fundraising program เตcommittee เตตุงอาจงนักปีตะกินลุงดำอามาวิหงสุมจนนาหางเงินมาต่อตังเงินนะคอมปีอบอลเทียงตัวมันนักสุมจนนากิเฮลคาฮิจงเงินนะลอตเตอรี่เลยนะกิเฮลคาฮิจงเงินนะไม่เผานาจิไหมนี่มั้งตัวเต็งอาจงมีเข้มเปวินะลอตเตอรี่เตอิเลยาสุมอักกิจนอักกิสับนาใจนะอิงกาโซนาดิ้งฮันจำดิ้งมาตาวานี่ลอตเตอรี่จงกิเลเทไลมันนะนั่นอะไรสักหลายวันจิตัวเงินนวมหลายเงี้ยตัวเจียงนะนิตากซิมินาตูนิตากกิปันนะนิตากซิมินา donation ไก่ขมน้ำดิ้งdonation ก็จิเจียงนะฮิอีคอมพิฟันดิ้ง donation นี่มั้งตัวไก่ขมน้ำดิ้งนะตัวตะกะจงอีกิเฮลตะดิ้งจิองจนนวมิงอทุมนาดิ้งนะคอมพิสุงะไอเทมตัวมหงมาไก่สักให้อดียกินสปอร์ตลัมตะกิไซจงอินมาโตตัวเจียงนะเฮียโจเลียโจตังเตะจงอินนะไอดอลฮิจงอินนะคอนซัลลามาฮิจงอินมาโตตัวมาปังมีเข้มเปตุงอาจงนักปีตะกินะลุงดำเกนังลุงดำนาเกนังอิกิปอลนาหางอินะอามาเตะหงปันนาหางอินะอิกิปอลนาฮิเจียงตุงอินะตัวเจียงอินะกีทางตุ้มสักเด้งให้มาเตเบนเตให้จงอินะตัวเจียงอินะฮิคอมปีจินนะเอลลอมนะเด้งอินฮิปากเตจงอินฮิ
state tung declaration ong bol sakte tunga zong akwa ma pe utunga lungdam thu ko hang tua bana zetai okay intek zomi in kwan Oklahoma intek ten zong zinong doin akwa ma pe zinong doin mun khem pe wa boy hong boy pi ma ma na ama manina ama tunga zong nak pi takin lungdam ko hang anga na ding in lungdam ko na zomi in kwan USA board of director ichi te pen i thei sama bangina pay job hiloi mo khasum nga khasum san na se hiloi volunteer na se pa hi manina amau te ong ki piak khian na hangin ma to amau te na ahun tampi ong piak khian na hangina hi chiang ina i khom pi a hi zong ina ikipol na a hi zong ina ading liam liam zo a hi manina amau te pen lam khat panina amau sem na ithukim khin zo ke zong ina za tang na piak ding thu pi saing amau zai na ikipiak khian zo ke ding le lam khat pan chile hang ei sang ina ai ke le mi te zai na en ipiak zo ke le mi te pen za tak dan isiam ding athu pi a hi toy manina zatai USA board of director te pen kum khat sung ton tung amau in le lo sum le pai nga din ngon nu se na hi ikipol na ading ahong sep sak manuna nak pe takil lungdam ko hang to chiang ina zatai USA in advisor kineina advisor thum kineina to te tunga zong nak pe takil lungdam hi to chiang ina executive officer china to te na ni sim ni sep teng khem pe ong sep sakena zatai USA pen aran zo hi to ma bang ina zatai USA ki phoi si da na committee tuam mai zong in department tuam to kirai na tua committee chair ong sep sakte zong in department director ong sep sakte zong ina amau te na isep ibol na te amate hong pan pi ina ahun le apai asuma pai te o nak pe takena hongu hai manuna nak pe takena lungdam hang adia kina scholarship program hi zong in mato to chiang ina refugee program hi zong ina tua tenga zong volunteer to hong sem pilna siam na ane te tunga zong nak pi takena lungdam ko hang zai USA kipol na zomin kwan USA kipol na pen atam zoin i thei na bang chi thei hiam chi le si na ai ke le nom na le da na hun sunga ki jang ding kipol na hi chi na ki thei hial lom hi man mate hial lo hi man hi a hi zong ina zomi in kwan USA kipol na akiphu chi la kipanina itup na bulpi te chi na bang tuma bang ngai sun na to kipol ding yam chi aki atak na khat na pen zomi in kwan USA na zomi te khat le khat ki huai na ding ki et na ding ki pan pi na ding lam khat panin chi le hang mang kamak ko mi le social service iki pan pi the na ding hi na ani na zomi in kwan USA iki pol khom na ahang ina zomi te ina minam pi ching khat minam khat i hi na ding minam khat i hi na ilet kip sem na ding minam khat i hi na itang ko sem the na ding chi ki pol na nam ni to akiding hiya zomi in kwan USA ki pol na pen social service akela social organization ichi khang le zong khial loi mani zomi in kwan ki pol na pen minam ki pol na hi ichi le zong khial to loi aman to khi ba ha hiam chi le zomi in kwan ki pol na i tup na bul pi te le ngim na pul pi te na tua tegel tua ni thuni tegel a huwa mai manina khial lo hi chi tuang gen nuaming tua tok ki zomina zomi in kwan USA ina chimo hu na mate ai kele dong hu wa hi zong in mate social service to ikol gama hak san na atuak om tak chiang ina hi zong ina gen theina atuak te om tak chiang ina hu ki hu ina ki pan pi den hi US gam sunga om te luang pham na china gen vai ki pol na omina tua taka gen vai to ki sain zong tanuong sep sakte hi zong ina nak pi takil lungdam akipol bi khem pe hang in zo igen vaya khalle khat ki gal zo na luang ki pham zo na oma hi manina lungdam thuang ko zoing to chiang ina India kolgam sunga om zo mi te achimo te om chiang ina kipan pi ina ki hu den hi tua to ki zomina izo mi te
sunga ikihu theina ding ina gen vai ki pol na akizom ma khata hi sumzat zia to ki sai zong zoma in kwan zu se in sumle pai to ki sai na kimwal la na aom lo na ding in ma to kimwal la na aom lo na ding ina sumpen alut lam le anga ana lam le azan na lam alen atuamin ki koina sayan jong atuamin ki len hi toy mena inga ana lam khem pe khatil len ina izan na lam khem pe khatil len ina sayan akisit chang ina tua te gel tung ton akele na hi manina sayan pen ai thei to pina ki tuak ai kele siang ma hi chi tua jong mi pi ten nong thei sak ding ong gen no ming tua ba na den na ka gen khak kiao scholarship program to ki sain jong zomi te khal le khat ki hu da ding ina ikol gam sunga izong in minam sunga izong in igam sunga india gam sunga zomi te kol gam sunga zomi te zong ina sangka zo lo ten sangka zo na ding ina scholarship program zong ki nei na tu tung ina mi ni ina zomi in kwan zu es scholarship program hong nga hi chi to zong yen nuaming to chiang ina zomi in kwan zu es ngim na khat a hi minam pi ching aswa na ding to ki sai na akhat na minam pi ching iswa na ding in zomi te pen ei le ei thu ki vai ho mina thu ki khen sat ina ki uk theina inei theina ding self determination inei theina ding chi to chiang ina tua igel na pen minam dang te i langpan nom na minam dang te i galbol nom na hi jen jen lo ina minam dang te to liang ko ki kim nom na hi toy manina hi zomi in kwan zu es e kipol na sunga om i program te zong in inga ingim na khem pe atang tun na ding in ma to iminam sunga khalle khat ki pum khan na khalle khat ki in na khalle khat ki thuak siam na khalle khat ki tel khel na panina ki tel siam na ahongom na ding ina a mi khem pe ui kwa tawan hello na ei mi khem pe ui tawan ni chi to zong gen nuaming toy manina mi thu gen khat pe ai zong ina zomi in kwan to ke sai zong zomi vai to ke sai zong ina mi mal vai to ke sai zong ina izak tak chiang ina itel keile ei kyang pan pai suak sak nol lo ding hiang iminam sung chidam na ding in ma to igam sung a chinam na ding ina kei hang ina iminam sung chidam za dinga iminam sunga ga pha aga zok ding le kam pau sang ina pau lo hoi zo hi chi i khen sat the ding zong hong tai hong han thon no ming toy manina iminam sunga kipum khan na om na ding ina minami chi tak chiang ina ei teng khem pe ai kele minam khata le tung bu pa hong ki chiap te he na di zomi a ki chi khem pe zomi huam sunga ki chiam te ding hi chi ai manina ei mi te pen minam dang te nuaya om lo ina minam dang te to liang ko ki kima yom the na ding ina zomi in kwan usa ki pol nai tup na pi pe na hi khanna social service sep ding le ni na minam vai sep ding tua te gel pen ipui pa te kampau te leng temle pai bang hiya aki khen theilo aki ngim aki phut a hi manina zomi in kwan zuwe se ki pol na to ki saina tua te gel parina ilampial lo ding chi tua atom na gen ding ina tunina hitanga ong pai mimal khem pe oi jong ina khom pi sim ding ong pai khem pe te tunga ibiak pasien thupang pial la i khom pi sungina chidam ludam na omela akwa ma pe ina khom pi panina phattuam na khat minamin na khat hi jong ina minama kilem lo ding kim lai kilem sak na khat thupa khat pek tek to achia ki ding in pasien thupang pe ta hen lungdaming tunita ka dingina thukong na nang nei sakai hi zre USA chairman pa hi usuan pi tunga nak pi takana lungdam ma hi ama ingen thuman pha laman pha tampi tak tele zre USA sepna bol na te zre USA mapan na te zong tunita kina athakina zakha hi manina zre USA na eiminam sunga dingina bangza ta na thupia bangza ta na mailama panpi lai dina kilom hiam chi te zong athakinang phok sakai manina tunina athakina chairman pa tunga nak pitakina lungdam ma hiang azoma tuni
อีหุ่นเกลนะกุกนาโตกิจุยนะโจเลียโจตังเตโตกิไซโจเลียโจตังเตอีหุ่นฮิดียาอามาอีเซฟดีบอลดีโตกิไซนะ ready มั้ยเต้โจเลียโจตังเต ready อ่ะ คุณเป็ดหน้าต้มหมวกเสียนี่ โจเลียโจตังเตมาไกเตอามาเตตุงาหุ่นเปียนี่เลย โซเลียโซตังแต่คิดจังเงินนาโซมีไอดอลแต่ตนูแต่ให้ปีนาโต ready นมสักนางเงินโซให้เต็งปันองสักขลง Hello, idam te here. How is everyone doing? Ilo pia le tu tung izolia izol tang te ven mo. Ahoy, bebe gong pai win ma te lo phoi ma zolia zol tang te isam ma de wa chong ya kha dong lu nom pa king mo. Ina, sani ni chang a I hon ding foreign na bia de kwa teng. Adai te na mo tin na tu lai tak ken pen ticket zuang man non lo ka hi mani na ticket akinga theina te mo ong gen no ming ina ama sai na hon bil pai na boss nu su su nam le ong ding pa ko happy na to nam na pan na khu dong la min la su su ben a phone number kwa khat giat kwa li giat thum li nga sa gi mo ama gya ki la thei to chang a chi ka gu pa na ong pai huai pi ong tung na hia le huai pi zong tung ta mo ama pen thum bem kwa sagi li kwa gu nga thum mo ama kya nga ade pe ten zong na lei thai hiu te to chang ina lia lian mo de na mc ung sep sak oren du pan ina lia lian tu ki lei thai na li bem sagi li thum ni giat bem sagi kwa mo ina to sunday ni nai gok cha ki hong dia hi man ina lấy cái khát dần dần lên, lấy lẩu bên bảo men là hi khát lệ sum lót đi chẳng mò khát ta lấy ni chỉ toàn gen nó mình ngay lệ, tu ni dâu lia dâu tang lắm tóc cái say mò, em siêu xem tiếng na cái cái mình suy luôn hi, Cái mình cặp sum hi mo. mà sắp bên bên na mò tu ni dâu lia dâu tang te, mẹ hỏi mò hỏi lâu chỉ te ông ấy sắc tiếng te mò, ina mẹ sẽ nàng này nó mung ina. Ama sa ben na ong pai dinga hi le fashion lam to ki sai ong e sak ding theu khut ben na to muang nei le mun nong lang na ding in za ta na We len will bi now tong sa mu introduce some of the judges. The first one is Telltale from Nashville, Tennessee. to chang ina I Hollywood pa na ong pai mo min to mi Rachel khut ben na to muang nei le awan ben From Hollywood, an actress and model, Rachel Holloway. ama ben min to mi mo Hollywood min to mi amin chang ma hi jing gen no mi na to chang ina ei mi sunga I ang tan pi ma hi mo hi min ta lama khat inai sun gin mung khut ben na to muang nei le Another actor from Hollywood, Gin Moon. tu lai chang video lama dem ding om nai pak lo khang no ten zong ong dem so mun la director lam man te asiam pen zam khat khut ben na to mong ni And videographer Sam Cut from Tulsa, Oklahoma. tu na amao tangina izo tang te hoi mo hoi lo chi te pen amao te no mat ong lak sak zia ding hi mo ina tu na imu nuam ta hiale inunga ki tang wal te Are we ready to see our contestants? Zolia Zotong. okay khut ben na to nak pi takin All sam lai right. ne le Let's welcome them. Kekamen Jinchen Sanam Shalom, Elenda Georgia Pa, Nungdam.
ki paning iki muthei lungnam to ba tu ba. Hello, cái cầm miền sòng đó, cái chiếc khảo cầu lôi lôi pan lung đam. Hello, cái cầm miền chứng san xiêm xả san hi, miền chẳng lên bốn ba hi nghe. Hello, Gakemin Christine Jin Hao Jing, San Antonio, Texas Bunhee. Hello, my name is Christine Jin Hao Jing, and I'm from San Antonio, Texas. Thank you, Lung Dam. Hello, đam kim tắc ya dấu miu lên nào. Kế cặp miền vùng xe hội nuam Jacksonville, Florida, pan hình, lung đam. Hello, Zomi. Kế cặp miền Saturday no, cùng phải na bên Austin, Texas, pan hình, lung đam. Hello, Zomi. Kế cặp miền lia chinh so mang hi. Des Moines, Iowa, pan hình, lung đam. Hi, come in pen Martian Hoy Gay Pen, Baltimore, Maryland, pan hi ngay, lung đam hey. Hello, Damo Zomi. Kế cặp miền dân Sian Em Hoài, Chicago, pan hình, lung đam.
Hello Zomi เกจิงมุนอมิงเกโชซอกลอมาปานลุงดำ Hello Zomi and Guan กามินเป็นกิมแอนลำมงฮิงเก๋กามินแนวเป็นกิม San Antonio ปันฮิง Hello everyone my name is Kim and Lam Mung I'm from San Antonio Texas Thank you ลุงดำ The mod Zomi เก๋กามินดิมโชซาโอคลาโฮมาปันยังเซนดิมฮิงเอ Thank you Zolia te hoi sa ya le. Anaste zo tang te ong pai lai je. Now we welcome Zoltang 2022. Damo Zomi. Kekamin Kapi Indianapolis Pan. God bless Zomi. Damo Zomi. Kekamin Daniel nang sel khat muang hina kepe national tennis ban hingai. Lungdam. Damo Zomi. Kekamin Suang Kantung, Columbus, Ohio Pan. Lungdam.
Damo ule nào té. Cái min bao khổ hi. Min pi bao mun khổ. Có om na tur sa. Intek đây nghe, lung dong. Hello Zomi. Cái min thang gheo chin ta. Bell Creek Mission Pon. Lung dong. Damo. Cái min thang gheo tung. Texas Pan. Lung dong. Damo Zomi. Cái min pen tang thao khuang. Indianapolis Pan lung dong. Hello Zomi. Cái min bao sen mung no forward Texas Pan hing lung dong. Hello, cái min tang đã som tung hi. Charlotte Pan mo, North Carolina. Damo Zomi. Cái min tang David. Atlanta Georgia Pan lung dong be. Come on. Zota of the year 2022. Hello, trying a yale goy. Is all is all tang de go hoy sa zo. Who do you think is your favorite? Ai, nop chima mai mo. To ben aman hin ai lon khat ve na hi pane. Ina, tu na hun kem te kyang ai hun ap king ni na den cha ban ban ni na ong pai lai di hi chi lung da mai le. This is our first round and we'll be back in a little bit.
ดัมโมโซมีจิแล้วเนี่ย วู้ดราม่าน่าจะแบบว่า อีกคนสิ่งมูลว่าเขาแก่ลงหมอ ช้างอ่ะหวยมันไม่ได้อิโซเลียโซตังแต่หอยสลวกเก็บงกระเตลเมลจนเฉยโลไม่ ไม่ ฟี ฟิต เต้ นะฮอลลีวูดบอกไงเนี่ย ฮอลลีวูดจีเวเฮียกินมงอมสิแหลงฮะแค่รีครูทเดียวมั้งอย่าหอยตันได้เอ็นโอลอมฮะ ลุงดำมาไงตัวนะอาสมาองไปดีนะโซเลียโซตังคิดตักเจงนะโซมีไอดอลแต่ซ้ำเร็วๆนี่กวยโซมีไอดอลแต่ร้องขัดน้ำมั้ง โซมีไอดอลตัวกษัยไว้พวกในตันุเตลุงไปนางอุณาซาตังนาตรงสมุงเอ ฮัลโหลดัมโบโซมีฮัลโหลโอเคอัมสเปนินะตูนิเลซอมนิเลนี้โซมีอาโรมอกสักทีเบียกภาษานี่มันทันนะปาตัวนาตังมาสตาเฮน Man. ตัวนี้ MC เก่งอังเซปสักนี้นะกามินคูบอยฮี Cái cái mình chẳng nuôi hi cái bao thô sa pan mà hiền ấy. เก่งเป็นดาลัสปันฮิงเออินะตัวนี้ตากินน้ำมันต่อเอเตอิลาเซียบิตนาเตเป็นตัวนี้มาดงลักสักดิ้งเล่ตัวนี้นะนวมตากินน้ำมันลาสเทดิ้งเล่อามาวีเปียงนาเซียมนาซีโลวินะจ้าสงเซปสักดิ้งเตอามาสเปนนะไม่สนาเนนวมฮิมันนี่นะจัสเตเป็นอามายากิตุสักลอยนะเฮียอะไรยามอมิวสิกเตหอยตากินะอ่างไอเทนดิ้งนะอะไรยากิตุสักฮีจีตัวองกิสสักฮินีอินะอามาสเปนเป็นนี่นะตัวนี้ตากจ้าสงเซปสักเดมาสเปนนี่นะเลียนี่เฮบินาตอนดิสักโอเล่คุณบินาตอนบอกเสียจันนี่อันนี้นะอูเลียนปีเป็นสมัยเลียนปีอาทุมนาซานบอยลุงดำมาไหม Lung dama mà ấy. Tôi na câu tôi sun pen mo tôi sing sang ina top 10 teng na kidemina to top 10 asiam ma lak panina top 5 asiam ma. Na tel kyaung. อินะ just เตต้องรักษาสมาอามาดอตู้ตุงบังเป็นอาเซียมวิเวกิดมีนะอายังตัวเต็งลักปนะงากงเตลเขียดตันตันุลุงตั้งนับเบียกงเตลเขียดดูเฮ Hina tu na to top 5 teng no na take kinu ya le. Okay, à thấy nãy đó rồi mình ngay cha top 5 teng mo introduction to mong peking nung mo. Na vek pi von na lo pu ya. Okay, to mong ngay sak lai vo hep liam pi to na lo pu ya. Okay. Top 5 na mo. Mas Penina, Amarillo, Texas Panina, Luno. ลุงน้องดีดีอะขัดต้มจิขัดหัวตั้งอากิมุโซเนี่ยกวย To kit jangina Fort Wayne, Indiana Panina, Esta Lulun. To kit jangina Tulsa, Oklahoma Panina, Tang Boy. To kit jangina Georgia, Atlanta Panina, Ellie Tin Sian Ting. To kit jangina last but not least, Dallas, Texas Panina, Lian. ลุงดำมาเฮียงตุนิตาเป็นอามาร้องดีอังกฤษดำตีนะขันนาเป็นอามาวิเดเตลแต่งตัวตุนิตากันนะอังกฤษดำมาสัตย์อย่างงี้ตัวกว่าสมัสสัตย์อย่างงี้เลย Ama sa กว่า Penina. สมัยนะคอเรียวกวนตุ้มสักดิ้งอะไรคอเรียว Nanga tumding hilong mo. อ๋อกีตาร์พลเว Oh, ay be. Okay, Toy lahi tanga okay. inunga om โอ mate. เคอังไม่เสร็จสักเวกว่าตั้ง Okay, idol band tang hina happy lam pito kun ben na tong wak sak ve wa mo. Okay. Hina again introduction ang mo ningin la amin kong sap jang ina no kun ben na tong wak sakun mo. Ama sa pena lead mungpu. Takit jang ina guitar sumboy. Takit jang ina drum haupi. Tamun tang pan hilama. Ama bel tang wang hinon lo ma. Bass suano. Takit jang ina keyboard tang pi. โอเคงั้นเราตั้งให้กวยตัวเลยกว่าสมัสสัตย์อย่างงี้เลย Nang naud masak pen kanong samo le siam na sak pen. ตัวนั้นก็สับสนแล้วเบาไม่สองนี่จีเนี่ยก็ตัวนี้ไม่น่าสองกินอ่ะอามาสัตย์ยิงเป็น
อาเซียนละยังไปเราดีนะตัวเนี่ยแม่ซอกด่านวอมดอสับโลพัมบอยจังอินันดังซัมเวลกว่าซัมนี้เลย Okay, og samling ay le. Ama sa pen penina, kong nambat guk ahi. Lu no, ivek pina, muak sa ni ay le. Hello, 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 no dambo, ya ma yang pai phe hilama, hilama. Okay, hilama, okay. Nasak ding la le asa te nong gen the dia happy na to. องแกนเทมานี่ไงก็สักดิ่งละเป็นซอสนอนโลดิ่งฮินะมั้งอพวกเลยอาซาเป็นอุตุงปูฮินะสักคำเจจันนี่มั้ง Oh, kuy bena pesa jane le guai. Dù ta tê hôn khá lạnh bằng mai lô dòng khá lung mô tê hi ha tuôn chang in pasyanin hong lam tô ta Dù ta tên 한참 라유 혼칸 니장 에이데송 이빌딩아 이하우디 이상디 이땅디 써널로디 내칸 니장 Igual dấu đi ít sang đi ít tăng đi sao nào đi để khăn đi cha ấy tên giờ igual dấu đi mi tay bằng in non tăng na ngay xuân na sang sắc đi so no đi
นักแสดงสาวเลยกวยข้าเป็นนักแสดงสาวแล้วคุณเป็นรับเป็นไรเนี่ยกวยวู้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 บางทีเซนเปียนนักสักดานลูเนาะ ไม่ นักสวกตะเลยอ่ะ สวกตะลัวมีปีเตหมูจังอ่ะสวกตะดิ่งโซมีเตจังอ่ะลุงยำลัว Wow, na selwa. Ai về tối lại mò, tu na lá sông xiêm mà nãy chăng à, năng in bằng dạ tan lá xiêm chị. Mau comment ông peding mò, judge sen tối chăng in na, Uliani na, happy land pito comment ông piak sak dia. Hello. Okay. Hey, ngay, okay. Hi, Luno. Siam lo zelmo. Yes, hi, we're here. Luno, concert na bol mo. I'm buying a ticket. Yes. ลุงดำเม ตัวเฮียกี่ compliment mo. ตัวเฮียกี่ comment. Siam lo hoy lo. ลุงดำ ลุงดำไม่เล็กนะไปอยู่เล็กโอเคอันนี้นะตัวนี้นะไอดอลนัมบัตสกีเอสเตอร์ลูลูนดำโมเอสตา ดำมะ นงดำไว้ตุนินละสักดิ่งและแอมออาซากว่าพอกวายทรงอาไทยเราทรงนงเงินไทยเดีย ตัวกงสักดิงลาเป็นเราขเสียงทวจิลาฮินาเกมาพอฮี คุณเป็นนักประชาชนเอกไว้sorry ปะเกมมาตัวกวย song track ต่อสนอมินะ song track เซตปีโลกปะกินะเดินจังข้าไปสัมกินได้มากวยเซตวิดีโอ sorry กวยอามาตัวกินไทยลายดิ่งมาตัวอินะอันนี้นะการโตปักเจ้านี่นะนายไอดอลนับบันดีอินเตอร์ปาทังบอยทางบอยไปตัวผู้คนเดียวแหละบางทีทางบอยดำมั้ง Daming eh. บางทีนางอินเตอร์ชิเลงนับฟรีตัดบางสาวพายน้อยแล้วก็หมู่ซ้ายเลยจีดันมั้งโอเคนักสักดิ่งลาเลยอาศัยกวายยำจีนงเงินสักเดียให้ปีนาตา Kung sak ding la pen na zua saulim chi hina aphuak le asa pu leng tong pau no hi. โอเคคุณเป็นนักประชาชนเนี่ยเลยกวย Sakom sia zani mo.
lấy qua hồng vá gà qua đà kinh lung doan lên mũi cái dịu dàng liêng bằng cả đô thâu vai thâu càng lê thâu qua rong nang hi zo lê chim mô na chi chi nghe sun có so tin cả hay na sing gam lê na sing ngoài sol buk sung pan nang vang sia sol vang cả vu lại na na hey na na xóa sao đêm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô xuân khoa số tin nào bằng cả tôi tông cục bị thấy lâu xịt xem ngày yo nang hi zo le trên mô xem lấy tung qua băng cả hình sung in ông tôi chim cây ninh nghe ngày yo cả hay nó xin gầm lê nó xin ngoài số bút sung pan nắng vang xia số vắng cả vừa lại này hay na xóa sao đêm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô xuân khoa so tin nào bằng cả tôi tông cục bị thấy lâu xiết xem ngày yo nang hi zo le trên mô sim lấy tung qua băng cả hình sung in ông tôi chim cây ninh nghe ngày yo cả hay na sing gam lê na sing ngoài sol buk sung pan nắng vang sia sol vắng cả vu lại này na hey na xóa sao đêm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô cả hey na xin gam lê na xin ngoài sol buk sung pan nắng vang sia sol vắng cả vừa lại này na hey na xóa sao đêm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô nông phong nông xiao tê tâm mô lung đam wowนัสลวเจทางบอยลุงของแรงหัวไหวปงมองไปบังจีดีอ่ะเกินพูแรงตัวเปล่าน้องโทกี้ครับเจี๋ยเสียมแล้วมาเจ๊หรอ ông thâu kiệt lấy út mà nghe ทำไม tu na thang boy nang in na o hoi ma man o ngai ma pen mo comment jak sak ding ina ulian pi samni hello okay so hello giang nộp lúa mặt việc đi bằng hiểu giờ là nghe nó ở bên mo natural nghe đây giang nộp nghe năng nó sắc đàn hắc sát tuộc rồi luang cái hiệt đây nè tuy bằng luang anh câu từng tai giờ là cái luang lung đam chắc nó ở cái đàn mo vào lắm lo cái sầm lắm lo nó tan đàn giang nộp sang lung đam คุณเป็นนักเป็นเจ้านี่ลุงนักเป็นทางบอย ga ma mai thang boy ร้องนี่นักที่บุกิ้งนี่แหละตุนาอัตตักตังนาเอสตาลูลูดคุณเป็นนักเป็นเจ้านี่กวยดมเอสตา ดำ เดนเอาเป็นอปาโลยจ้ะตุนกี่ปันเก่งนี่มั้งตุนี่นั่นละสักเด้งอาไทยดอลไลซงอัลละไซซงกัวอาจินงเงินไทยเดีย ตัวกงสักดิ่งลาเป็นเราขเสียงโทจีลาหินเกมาอาที คุณเป็นนักเป็นเจ้านี่เลยกวย
Gen te hak san na có thuốc lá building này lâu muốn kiếp này lâu lùng sim dòng khá linh cây cả ôm hak san na nam tin hong tom la van lao ka siang thơ hong ai in hong he ne min hong dam sak in mu va lai zai tha hong guan in hong lung gu ling van lao ka siang thơ lung dei te li bang tin na nang na hi ke hong le ni na zia lam khut to ke hong bom min kanun na bei ma teng lung kham thân nê min ca la gen te hak san na có thuốc lá building này lâu muốn kim này lâu lung sim dòng khá linh cây cả ôm hak san na nam tin hong tom la và lao ka siang thơ hong ai in hong he ne min hong dam sak in mu va lai zai tha hong guan in hong lung gu ling van lao ka siang thơ lung dei te li bang tin na nang na hi ke hong le ni na zia lam khut to ke hong pom min kanun na bei ma te hong lung gu ling van lao ka siang thơ lung dei te li bang tin na nang na hi ke hong le ni na zia lam khut to ke hong pom min kanun na bei ma teng lam hong lagin kanun na bei ma teng lung na me Wow, naselwa. Esa tu ni bang chin na sak anop yam tom khanong gen ve. no mai Ma mo nang bel zo mi la ka la siam ba kilo mel hoi ba kilo lai na la a zong siam lai mo na se ma che ete hoi ma che. lung na me สร้างต้องสร้างพวกใหม่หรอมาแกวนแล้วจิพี่นี่จะแกงก็ขนาดสร้างบุรีก็เจียมังเงี้ยโอเคสังเอานู่นละสังนาโตก็ไม่ต้องเปียกสักนี้นะสันบ่อยให้เป็นนาโตก็ไม่ต้องเปียกสักนี้นะจัตตาลำบิดตัวเชียร์อย่างไงแหละ cái ngã tay cái đình là cố đan hệ toàn cái nó mà nông mùi nha chỉ là cái đồ bán well Asta naselwa mo nala pen o khum taka nong sak jang ke bang phina na
ngay na chỉ nãy nương tàng là không phò kè mà khi đó là năng ý tang thú năng kia bé khi lôi na mi khen bồi là nông share copy mà thế just such a beauty nông hộp khát bên lùng đầm loang tiếng gen nó mình nghe màต่อเป็น on repeat trong cái thầy tiếng hi lùng đam ấy lùng đam ấy โอเคคุณเป็นนักภาษาเนี่ยกวยลุงดำไปเลยร้องนี่นักกิบุกิ้งนี่เลย Tui na mo. Next one up by ni la. Idol number li ahi Ellie Tin Sian Ting. Hello Ellie the mo Mình nghe. ya amai yang pai pio le bang chi tu ni na feeling na swak ta ya Suốt tầm ai nghe. okay antam pipinong ne ya tu ni Ha, tam pi pi okay nè. okay to lang sa sia jaw mo le. ina na luthut na tal tulu le asa ding nong gen sak le diam Kung lasak ding pen hele a o pen halkala om sahi na a phuak pen Thomas Drill okay na Sarah Van Tim ne mi sakina e la pen kanu nong phuak sak mo le sak translator pen kanu hi wow swak ta ding sa jaw ku pe na pe sia ne le gwai David ta pa o hong happy in chi khi tuy luangin kananu may nu nak pi in ki ko ano na le khi tuy in Jesu lung tang ako'y ano na hangatanu Adam Úp na tốt huing et le pasya lung tang ako'y asya sa lung sim madam sa kay pasyan hi kanule palung kitwakin kamle minamadi Kitui to pasyan kyang thungen siati Mosesin aminam adi antang inthuange pasyanin sui ding thukham so mapya asya sa igamading antangin thungele pasyan he pinani vang hong tang di ug na to thuing et le pasyan lung tang ako'y asya sa lung sim madam sa kay yan hi kanule palung kitwakin gamle minamadi kitui to pasyan kyang thungen siati Asya sa Jerusalem atingin Nehemyain antangin pasyan kya nga tuangin Asya sa Jerusalem kulpitsyan kikin naong Asya sa igam madin Ug na to tuing et le pasya lung tang ako'y asya sa lung sim madam sa kay pa
ผูกดินินน้ำมายะพุงปูยูฮีตูปาโอกุเดโมนาเลเคลนาหงไม้สกินนงเฮปีนานีวังหงตางสกโออุกนาโตทุยเงเลปัสยานลุงตังอะคอยอาเซียซาลุงซิมมาดำสักเฮปาเสียนฮีคานูเลปาลุงกิตัวกินกำเลมินามาดีคิดตุยโตปัสยานยังทุงเงงเสียนีคิดตุยโตปัสยานยังทุงเงงเสียนีลุงดำเอง ว้าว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 น างน่าเสียได้เลยกวย เอลลี่นางเวลาเสียมะมาให้หมอกเจน้ำมิดบังนัสสิจาก็จะกำมิดนนัสสิแกอ่ะ เว้ยอะไรเสียน้องมาแค่นาสลวยกวยโอเคสังคมดูอีละสักน้ำมองก็เป็นสักดีน่าเลี้ยนี่ให้ปีน่าต้องก็เป็นน้องพิอาสักนาดิ่งน่าจัดตั้งน่าเลมีตัวสามีอย่างไร ฮัลโหลเอลลี่นัสยามดัวอามาใส่นักคนเกนูตานาลาอะนาหิงานาลาเลnala sakina nala sakina nang ma pasani na ong zat na ding to ni na imita mo thei hi manina ilungdama siam na igen ma bangina siam na nam tuam tuam om na o tiu atuam tuam a hi ma bangina na o to kitwa kin latel siam ka hon sa ina nala thu a hoi ma bangina nang zong hin khiat pi sakhezo nahi manina ahoi na sakhezo ina konmua to pen thu piong sama ma ing pasianina malbana onjang siam siam heno lungdame amen lung dam lung na may le mo den chang ina wrong ni na ki mo king ne mo de okay tu na atom na rin na kuha samla lo ding ale atom na dingi na idol number gyat lian dam mo le lian damma tu ni nong sak ding la le asa nong ngen sak thei diam tunia kong sak ding la pen ka zo ka mo chi la hi asa pen idol nyang pi hi na apok pen Stephen Mang pi hi okay vek be khu be na pe sia ja ne le so ta ke nong sak ja ja le ka zo ka mo mai mi thong suan suan ni na ilom na mu ding kha zong om ke tu pan kai ta oh tu no zo ka mo zo lo zo ka mo na sang mel ilom chik chang ka mu dia hai bang ngak ra jing ni chang nong suak zen tam dẫu mi ti pasian và tung lên lý tung ngã xiêm pa dẫu mi ti bum ca tin hồng bồ lên hồng qua in tàu pa
ตัวเลียนบางทีนักสักดานของเซนปีอะไร แซมปีใหม่ เซนปีมาต่อโอเคแล้วดังของตาเคียโอเค ไอเวตุนมอเลียนแข่งเลียนนี่ละสักเป็นคอมเมนต์เปียกสักดิ้งนะอุเลียนเปียสามฮินี่ ฮัลโหลเลียนตัวนั้นละสักเป็นนั่งยีอาตาเชิดมอกับเกย์ขมุขขัดนั่งกูไปสตาร์คันเนี่ยนะอ๋อกูไปหันคันเนี่ยฉันเอาไกดันตรงนั่งจูนี่กันสังนบไซจังนั่นละจงคุมสักมาจีจีทางไงเงี้ย ลุงจะไม่ ลุงดำมาไม่เลยร้องนี่นักกิมุกิงนี่มั้งอินาตัวน่าเป็นร้องขันนามันตาหิมันนี่นะมั้งเดินจ้าร้องนี่นักกิมุกิงนี่นะคุณแค่เบลเป้นะชาเมนเตตัวอาบกินนี่ลุงดำมาไม่เลย ลุงจำมึงเอ้ giang đồ bên mất ta quay ซักนบลัวให้ไหม tu tu gì na là xiêm thắc tắm pi tắc ang thắc hi mo hang ai zo mi ten ang tang ma hang ai อาเมนเลียเลียนะจีจังบังเกบังกตุนาปนเดือนแค่ไหนแต่แก sarek tak แสดงตาเกนะยังไงล่ะจีเซลินนักตุเขียนกิ๊กเซ lung dam hang ai le tu nai ihun gel na asagi na tung ta hang ai dena chairman pu na gen sa amma bangina donation to ke sai hidia dena chairman pu na gen ma bangna hi to ke sai de jong bang ma shin pe na gen na nei non lo di hanga hi pe na zrai jue sai koi che kal so na chi to ke sai amau te i ke sa masak na bang wa thupi tak mun te ke sangai manina ko ma te ke na inei sa sumle pai te ik si lovina iminam le ki pol na di na ipiak khang na di na ipiak pa pasian min to hi zongit ki pol na min to hi zong na hi panina ki thei sak hiang tuina hi to ki sai ungap sak di na reven suan go chin le ung pa hela za tang na to ma samni na tu ki tak cheng na don nang nei sak di na akise sa te amaya ung dingun la sum dong di te nga komina idol te siam isaya guai zolia zo tang te hui isaya lung da me hui ma mai siam thei ma mai tu zana indonesia i sum don di pen hilaya ki zang zo mi khom pi sunga ki zang di hia gam puai sangam zo gam kol gama te ki hu zo nai lo phot dia zinga thaya hi zong i van zat di te hi hor bang tul som nga wala ki sapin ikimol na feel mana hi zong music a ki zang di na te hi tam pi pi pe din to pan thu pang pe ta he no thuge na nei ni hallelujah khon le na khem pe te tunga hoi na ong pia yo a pasian min phat na khem pe nang ma in tang ta in zombie khom pi z I zu se kum ni kum thumuam nat na hangin bol thilun lai takin nang man khowak pha nong piak manin nang ma to lung nam thu kong puak ui hi tunin to ba beseno hilai taka to pan na tanu na tapate na sumong piak khiat di ong luan khian na mi mal sunga to pa thu pham ta hen benga konga sumte kidim sem ta hen to pa vai hom te zomi makai te vai hom te zek na zat na ta tang zai takin khomi mun pum nga le nga sa ton ni to nalian pin na sep na ma bang thu pha nong piak sak diutin nazar kwami min man phaber jisu christ min ko nga pui ko teong biak to ba sian lungdam เฮียนาวเต้นนะสมองโดนซุมโดเนชั่นมาองค์ไก่ขบสักลายตักเอ็นะตูนฮิตแต่งาอีหุ่นเต้อมลายอันนบจิมาอมโซลายมาเต้เอ็นะตูนเฮียโซเลียโซตังเต้ round 2 ส่งไปลายเด้งเอ็นะถ้าเปียเจียเดียงมอเอ็นะตะคิดจังเอ็นะเดนะโดเนชั่นต่ออากิสายเงินซงเดนะอุสุยลุนเงินซงแกเดนะติเกตลัคกี้ดรอติเกตอากิเดย์ไลท์เต้ forerunner อัทักซิเซตไอซงไอโฟร์ทักซิเซตอเดย์เต้ติเกตเกี่ยงซงเกี่ยงลายฮีจีซงที่แต่งปนินา fundraising committee ลำปนินองค์จะสักหนอมลายยังไงตัวน่าโซเลียโซตังตันูเต้ตุงอ่ะอีหุ่นเต้อาพิกิกนี่คนเป็นนาตัวหมวกเสียนี่
ก็เลยมีทรงองตำเด็กตาหังอินไม่ได้นักพิตากินลงดำเดนะอามาซาเป็นอาซานี่ปานินตุนอัตตักเตงไปตันเจ Are we ready for round 2? กว่าตังยินมุนวมลงดำไม่หมดเลยตุนะโซเลียโซตังเตะคุณเป็นนาตัวมวกเสียนี่เลย Let's welcome them again. อามาใส่นาไปเดียงหิเละกองดำบัดคัดชลอมสันชลอมสันชลอมเป็นผู้ไล่ตะกอมนาเอลเลนตาหินะอามาเป็นอันน้ำตัวมีทะเลสินนัวมีนะได้ซิมซองอามาอุ้งนาฮี Son, enjoy reading and trying new foods. กองน้ำบันนี่เลียคอมบอย Number 2 is Comboy. คอมบอยเป็นอามาอุ้งนาฮีเลยมิวสิกเตงไงนัวมีนะได้ซิมซองอูกินะละสักเตซองอูคี Comboy, enjoy listening music, reading, and singing. อาชุมนากองน้ำบันชุงเลียซังโน Number 3 is Sang No. อามาอูกะฮีเลยแฟชั่นดีไซน์ลำเตซองอูกินะลิมสวยเตซองอูคี Sang No, enjoy fashion design and painting. กองน้ำบันลีซาซัน Number 4 is Sasan. อามาเป็นบอลุงสุยเดกิโมลนาตัวมเละอันฮวนสิเตอูคี Sasan enjoy playing soccer and she loves cooking. อาซอมินากองน้ำบันงาเลียจริง Next is Jing Jing, number 5. อามาอุ้งนาโตกิไซฮีเละลามซองอูกินละสักซองอูกินะลำเชียวซองอูกินะควอลซินซองอูกินะมันใส่ตัวมเตซองอามาอุ้งนาฮี Jing Jing enjoy dancing, singing, hiking, traveling, and photography. กองน้ำบันกุกเลียหอยนู Number 6 is Hoi Nu. อามาฮีเละบอลุงสุยซองอูกินะกิโมลนาเละมิวสิกละไงเตซองอูคี Hoi Nu enjoy playing soccer and listening to music. กองน้ำบันสกีซาราเดโน Number 7 is Date No. อามาเป็นอาวุงนายเลยสังเสียมาเซมินะนักสักโตลามโตปะเซียนนินพัดนกอัศยีที They do enjoy teaching and singing and dancing as well. อาโซมินะเลียซอซอนจูนี่ซอซอน Next is Sasom, also known as Junie. อามาอุกเป็นนะฮิเลลายซิงซงอูตัวจังนี่นะมวยตรงกะและเอ็กซ์ไซส์บอลแต่ซงอูคี Junie enjoys science lab, as you can see. She also enjoys reading, hiking, and exercising. กองนำบัดกัวเลียเซียนหอย Number 9 is Sian Hoi. เซียนหอยนะฮิเลล
ละสักอูกกีทัตุมอูกินะอันฮวนจงอูคี Sian Hui enjoy singing, playing guitar, and cooking. กองนัมเบอร์สองเลียจันหวย Number 10 is Zen Wai. อามาอุ้งนาฮิเลดรัมตุ้มจงอูกินะมินตมีเซตจงอูจินะตัวคิดจังยินะลิมสวยเตจงอูกินละสักจงอูคี Zen Wai enjoy acting. She loves to play drum, painting, as well as singing. อาจอมินากองนัมเบอร์สองเลยค่ะเลียทีนานวม Number 11 is Tina Nuam. อามาอูกะฮิเลโบลุงสุยกิโมนาเลอันฮวนเลนาวจินอูคี Tina Nuam enjoy playing soccer, cooking, and babysitting. กองนัมเบอร์สองนี่เลียกิม Number 12 is Kim. อามายินบสังนาฮิเลนาวบังเตโตกิทวานบซาฮัสเซียวันเซมลิมสวยลาดมิวสิกตูมินามินิซีตวมตวมเตะวอลเนเทียร์นาเซมคอยขัดที Kim enjoy playing with kids, dentistry, drawing, writing songs, playing many instruments, volunteering with other ministries. กองนัมเบอร์สองในชุมเลียดีดิม Number 13 is Dim Dim. ดิมดีวีอาวุงนาฮิเลลิมสวยจงอูกินะพัวจินจงอูกินะนัทักเปวอสินนัวมาฮิคาตาฮิฮิ Dim Dim enjoy drawing, traveling, trying new things. Give it up for Zolia 2022. เจ้าเล่ตัวคุณเป็นนานเป็นเสียเจนี่เลยโอเคตุนอันนั้นจะโซตังเตะซ้ำแล้วเนี่ยเลย Now we welcome โซตัง Zoltan. เตะ ready ได้ยังโอเคเอามาใส่นะโซตังกองนัมเบอร์ขัดกัปปี Number 1 is Kapi. กัปปีฮิเลละสักเลลายซิมอามาอุ้มนาฮี Kapi enjoy singing and reading. Azomina กองนัมเบอร์นี่เดนิเอลม่วง Number 2 is Daniel Muang. เดนิเอลม่วงอีอาวุงนาเห็นลำเสียวโตมัวตุงกาโตลามนาเลอีมุดนาอีมุดจงอามาอูคีอันเนลจงอูกลาย Daniel Muang enjoy hiking, dancing, sleep, and eating. ลุงนะเวลุงนะเวโซตังเดนิเอลนั่นเสลวเจ Daniel Muang, everyone. อาซอมินากองนัมเบอร์ทูตังตุงปี Number 3 is Tung Pi. ตังตุงปีนอาวุงนาฮิเลลิมช่วยเลบริวอลกิมอลนาเตอูคี Tung Pi enjoy drawing and playing volleyball. Azomina กองนัมเบอร์ลีตังเปาคว
Number 4 is Bao Kwao. Tang pa khwali ung na hi le bolung sui u kina gym dong ki bol le exercise ball si te ama u ka hi hi. Bao Kwao enjoy soccer, gym, and exercise. Azomina kong number nga tang chin ta. Number 5, Jinta. Tang chin ta ya u ka hi le bolung sui ki mo na le mobile game te le lam xiao ji te ama ung na hi wa. Jinta enjoys soccer, mobile games, and walking. Azomina kong number guk tang tung pi. Number 6, Tumpi. Tung pi na hi le bolung sui volleyball te le basketball ji te pen ama ung na hi. Tumpi enjoy playing sports, soccer, volleyball, basketball. Kong number sagi tang khwa khwal. Number 7 is Kwao Kwao. Khwa khwal ni na hi le ama ung na pen exercise ball zong u bolung sui ki mol na lai sim le low pa men zong nop sama ma ji. Low pa men ki sam pen na sam bo. Kwao Kwao enjoy gym, soccer, reading, and mowing grass. Kong number giat tang mung no. Number 8, Mung No. Tang mung no hi au na hi le. Tui pe u bolung sui ki mol na te le volleyball zong u ki na lai sim zong u ki. Mung No enjoy traveling, swimming, soccer, volleyball, and reading. Azomina kong number kwa tang som no. Number 9 is Som No. Tang som no na hi le bolung sui ki mol na zong u kin volleyball zong u kin music langai ji te zong u ma ma hi. Som No enjoys soccer, volleyball, and music. Kong number som tang David Lalpu. Number 10 is David. Tang Lalpu na hi le gym ki mol na zong exercise ball na chi te man u ki. David enjoys soccer, gym, as well as martial arts, and he's been teaching how to shoot and rifle and pistol. Give it up for Zolia Zoltang! Nasa luama te tu tunga alung da moy ma ma khat zo tang te adinga inunga ki zolia te an huan u zong pol khatom mo i zo tang te zong lo pa me ding omina ko kyang zong me thun pe mai na i man chang me sak pa le ching thum lo nge den chang ina anna sa zo tong pai la ding ina to chang dot na te zong ngom ta dinga hi manina hun khem pe hun kem te kenga ap kik ni lungdam. We'll be back for round 3. iot na ikong ata khia le guai tang me de
tu na ot na lam chinon lo le de ngai na lam chi le ni mo Amen. Tui na de na zong hoi la hoi tampi taken sakit mate tui na Zomi idol round 2 na hi ta ding na khut be na to mok zia zia ni la tu na Zomi idol tanu te tunga ahon a phi kek ni lung namang he idol round ni na ki ban ki ding pe na lung namang mahang he to round ni na pen amawi community te ina tels la sung pan ni na amaw telina to teng sadinga apake na ki bang hai mani na alla thulu pen nalamet na sanga chi ya just ong sep sa u Benjamin Lian pi la he khu be na pen he gwai to ong ki dem ding hai mani na idek me na tha pe cha ni Okay. Tôi na sampa se ni mate. Tôi na ama sapena idol number guk Luno. Okay, Luno sent pi ya. Piye. Okay, so waktu tadi nong saja. Lalu pernah bisa saja ni guai. Na to chu te dai bang lo we lung ka cha ne min no na ya na la met bang tang tung lo we chi nang thai lo in om nei ya son ding mon ding thai lo in om nai ya gam la pi en ken nak yang a om ten khan poki na lung gel na bang long tang tung lo ha na mai la ma ding lung ya in om ke na pen bel a u pa i biak pa siang yang na bai te nga pi na lung gel na sang in na ban so na la men na sang in na ban so nang nga ding nga hoi bel ang gel sang ten lo pa ang su luwang ta pang mi
เม wow luôn lâu năng bé lá xiêm mạ mà hi mọc chê ลุงดำเม tu na nang i na la sak ben kho ben ong tiak sak ding ina mo usan boy asam hini check okay Luno, thank you again. Mate, hi another show kharong peleo leo na hi men to lung dam hangai mo. Nala sakdan pen pro lokinta. Hi ziao. Mate, law na kha zong ben lo nan nala sak pen nang na expression to tampi ta ong lakya thei. To ki jang improvs melody line tampi ta improvs nang ong koi thei mo to ta khem po hang jong na selwa chi nang comment pen wa mangai. Lung dam e. ลุงดำเม Hung da ma mai le Kele Luno pen nuta bang nuta to ka ki bar huanga ta ko pen ka tan lang pan wa tan li dong sa ka khom hiu ching gen ni nge ai na Tuy na mo next out by ni la idol number giat lia lian Vek pin khut pen na to muak ja ja lai ni e Nất tuộc chú tê thầy băng lâu in lung kia chân nê min ôm này ya nên làm ép vang tàng tung lâu in chỉ nàng thầy lâu in ôm này ya xuân điên ngoan đi thầy lâu in ôm này ya cầm lá bi en kin nè kia nga ôm den kha ho kin na lung ge la bang hong tang tung lo ha na mai lắm mà đi lung kia in nong ke na ke feel a upa if dia pa sian kia na vai den up in na lung ge la sang in na hoi zo na lam ben na sang in na hoi zo nang nga ding a khoi vel ong ge sa tin tàu qua am su lung muang ta on ni nát tuộc chú tê thầy băng lâu in lung kia chân nê min ôm này ya nên làm ép vang tàng tung lâu in chỉ nàng thầy lâu in ôm này ya xuân điên ngoan đi thầy lâu in ôm này ya cầm lá bi en kin nè kia nga ôm den kha ho kin na lung ge na bang hong tang tung lo ha na mai lắm mà đi lung kia in nong
我先不saya le. Sangam nula sang na to kisay na liani happy na to komen ng piyak sak theria. Hello Lilian, siam lo zelina. Ila akibang nahon sa kuhangina no i style mo. No i oto akito adan atuam azak nob dan atuam de kina kizahi manina lungdam mamahang. Ina audience ten zong a enjoy te ku nuama sak te ku umingina. Ina na open akhum na ben on hi kiaw khatomina. To ben unique sama maingina hoi sama maing labang akhum a record a na lakum bang angai hileng repeat mo aking ngai thei ding namina na okhum ngau ngau hi manina tua comment le compliment ong pya hi ning lungdame siam lo Lungdama maile. Akisomina idol number sagina. Esta lulu na sami panele. Na thuốc thu tê đầy băng lối lung gia thân nê min ôm na ya na lam ết băng tang tung lối chỉ nang thấy lối ôm na ya xuân bình muôn đi thấy lối ôm na ya gầm la biết kên là kiang ôm tên khăn
เสียเอสเตอร์ลุงนะไม่ลุงนะคอมเมนต์องค์ยักษ์สักดิ่งนะมั่วอุเลียนเปียสามินี Amasa na hi top 5 te tunga hi option dangom na pin hi kala na vek wan ong tel sagulung dam kipa ken ang tanging ke ana sol hello ai mo okay cha nasaku khat ki khat no star tek tok san mo sang no mama estai kathanga na diak pa ma pre chorus na sak dan mo to tha nga ing chang ama version bang kai version sang hoi so zo la ing che tha nga ba ba ลุงดำมาไหมแล้เอสเตอร์และอุเลียนปีตัวจองลุงดำพังเอตุยนะอากิซอมินาอิโซตังขัดแบกในอินไหนฮีมาแต่ไอดอลนัมบันนี่นะทางบอยสามินีนัดตัวทูเตได้บางลุยลุงแกทานเอมินอมในเฮียนัลลำเอ็ดบางต่างตุงลุยจีนางเทลุยนมในเฮียส่วนดิ่งมวนดิ่งเทลุยอมในเฮียกำลาปีเอ็นเกนนักยังอมเด่นขาโอกินนาลุงแกนาบังตั้งโลหะนาไม่ละมาดิ้งลุงแกนมเกนาแค่เปลอาอุบะอีเปียกปาเสียนแกนาใบเต็งอาปี na lung gel na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo nang ari na hoi bel ong gel sa ten to pa ang sum lung muang tak ong iตัวทูเตได้บางลุยลุงแกทานเนมินอมในยานันลำเอ็ดบางต่างตุงลุยจีนางเทลุยอมในยาส่วนดิ่งวันดิ่งเทลุยอมในยากำลาปีเอ็นเกนนำมายาอมเด่นขาดโอกินนาลุงแกนาสังหงตังตุลกหานาไม่ละมาดิ้งลุงแกนมเกนาแค่เปลอาตุบะอีเบียงบาเสียนเขียงนาใบเต็งอาปีna lung gel na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo nang ading a hoi bel ong gel sa den to pa ang sum lung muang tang na lung gel na bang hong tang tun lo sia na mai la ma ding lung kai nong ke na kem pel a u ba i biak ba sian kya na vai te a ri na lung gel na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo nang ari na hoi bel ong
Whoa. Thang wai nasama amache. Ina sangambala sang natong kombesak dina san boy happy nato asamini. Hello, check. Thằng boy. Thôi. Comment kung piang nộp tắc tắc bel đàn na sắc masak pen hin tuan lung leng sắc chỉ khẩn mơ. Ahang tuan ni na jong hoi mà hi chỉ em nó san jong gen ra mình ấy. Ina apat masak lama mate tem khat tempo problem pian mate ai hi hang anang tua khem pe win la abu pi su sak loina overcome ไปตันเวเวนะตอบดองอินานะฮิเทใจนงสักเป็นนังเป็น country ละซาหินปีน่ะพอปะฮิดานะนงกี expose ขีดมาแต่ตอนนังอี bravery จงทุบยังซายอย่างนะนะฮันจำนาจงทุบเจจิงแกนว่าไง Lung đắng. คุณเป็นนักเป็นเซนนี่เลยลุงน้ำไม่กวายอัตโตนายสมัยวินาโมออนไลน์ประเด็นเตจงอินะมีปีเตลักปันปังจ้า just แต่มีปีลักกิตุสักเซเซยามชิโมอ่างไอสุนกิวยาของน้ำวัวเล่อันนัวยังฮิเลเป็นมิวสิกหอยตะกากิจเทโลโมตัวให้มันนี่นะมีปีลักเล่อาจารย์น่าอนวมดิ้งนะมีปีลักกิตุสักฮีชีตัวองค์ที่สักยังไงโมออนไลน์ปันเตลคาร์ลอมเตตัวด้านเฮียอภัวละหน่วยมิวสิกหอยตะกากิจเทโลให้มันนี่นะหอยตะกาจากที่นางวินะมีปีลักมุนหอยนากิตุสักฮีชีตัวกิจสักนี่ลุงดำเมอตอมนักกว่าเชลัยเลยกวยเอลีคุณเป็นนักตัวมองเสียเนี่ยเลยเอลี Hello guys. Alam mo jong nga kintek dingi chang ina ivek pin sa kom ni mo. Na tuang thu te dei bang lowi lung kya thane min om na ya na lamet bang tang tung lowi sinang thei lowin om na ya suan ding muan ding thei lowin om na ya gam la pi en ke te kya nga om den ka hoki na lung keo na bang hong tang tung lo ha na mai la ma ding lung pya i nong ke na ken pe wa u pa i piak pa sian kya na bai te nga vi na lung keo na sangin na hoi so na lamet na sangin na hoi so nang adi nga hoi bel hong keo sa te to pa ang su lung huang ta oli na tua thu te dei bang lowi lung kya thane min om na ya na lamet bang tang tung lowi chi nang thei lowin om na ya suan ding muan ding thei lowin om na ya gam la pi en ke na kya nga om den ka hoki na lung ke na bang hong tang tung lo ha na mai la ma ding lung kya i
na selway na ong ay mamay tu na Ellie comment ong piak sak dingin na mo ulian pia sam hini Eli pen ama la ahi hiat tebek siam kasak le hi asak di chang excite ma mo bok ching pai kam che aya alamo lama alo dan ngia pen emotion pai zak nop sang ngia ding chang mi touch ma mo mi campo no zong touch tek in lamening ina ala apo dan te zong a balom lo ma pok dan zong hoi sai chang thang a ngia ding lian ni chi dan le na concert VIP ticket dong le ning e lung da ma mai ulian bi okay lung da mai le hina konggen nop khalai wa de na nu mei ti bu ka mo ya phong khat ki mui na zolia me hoi mama khadi profile picture o mina to na phong u aman khak le mo amaya ong laun ji ong gen no mi nge okay tuna idol round ni na na kho pa ko lom i mo de na mi pi ten mo nang la siam mel ma ong ji na long adam yaตัวเลยจริงจังเราคันแสดงตัวเลย ki nga loi okay idol round ni na tunina zouta hi manina online bangen te hi zongina hitakang pai khe bo lungnamung den changina top 3 ge ni kheri hi manina atop dong nga gunchi lungnamange hun khe bo chamen to ap ki ne lungnamele Hello. กะไลไซจะเซนนักลักเกยหังไอ้กวยไอ้อลาสเกยละฮิโลมาแต่โนเวบังจีเซนปีเตกเฮียจากนักเทลวง Zolia zotang te en le hang na mel hoi tha hoi kiu zel อะตัวเอ idol te en le na la siam kiu zel ki buai ai tu tung bel ตู้ตุงเบลอิโซเลียโซตังอิโซมีเตมาบาฮิเบอองลุงขังสักเกยมาแต่ cái ang tăng như ngày lom เกยโซอังตังลัวมีปีแค่ปอโซอังตังได้เงินหลับให้นักมาแต่ cái tol cái lom mọi tu namun teng à na ko ul le kilo me no tek song me te han lom azom bang tu na azom pai sam sam ตูนะอโซมาอีหุนเตส่งไปก็หิมันนี่นะ advisory สระ USA มอปูตอลซอมเลียนอินะ short speech จีนะฮิตงาเบลมินิสอมละงาอาหุนากิกยาอินะอามาสาตักนักเรียนปีต่ออัสสัมพินีอามาคิดจังเงินนะกวางไปดิ้งจีส่งให้ปีนาตองแกนขอสักไปมาแต่ Hey, som le khat na zomi future generation chi na tua chang gen phon ni den tak chang na zom ni ma ta tua de anak ki ko le chi ni na Hello. Damo zo mi. Nuo mai ma to goi zia mai. La sa te la siam. Me hoi te la hoi te mo. Ina. Zo mi khom pi bo la tanu lung pen tu ni la som le gia thi na. Tua zo kum li ingak ma to tui na. Ung tung ki kina tua ki kal pen nak pi ta kina khang to hang chi tua tu ni na mu sa ki ngei. Ina la sa te music tum te Zolia zotang te akipan ma to hi anong sa teng rajak piu na siam thei ma na selo ma mo te chi to ma sa nong gen no ming to hi chang ina bang ma pi chin na de ta kei lang ina hi tenga jidai USA tu ta ma jidai USA board chairman pu son pi na khom pi chang ina hun thu gen na tom no khatong nei le chi chang ina lob ta kiren na sang pa ing ai rồi cable thu gen son lo ding hing ina zomin kwan zue se a be sa tur ni le som le thuma ki panina som le gyat chang na na se mina tur ni le som le thum panina som le sagi chang gen vai tanu kum li sung se mina tur ni le som le nga panina som le sagi chang sum kem se mina som le sagi panina som le gyat chang ED seminar zomin kon zue se na executive director ine ma sak pen khat jong hi ing ina na se pi kalom khol te tu ni na nom ta kina kimuki thei mai tang thak jong por khat mu kha kai mani na nak pi ta kina lung dam ing to bek tham lo ina hunak sa tam pi
สีนามันนาตั้มปีตักตุนิเลสอมนเกียรลายาอิมวนิส่วนนิจาตักองอีที่ไงมาอิสยาปีเตปอขัดมุนโลอีมันนาตุนินาตัวแต่มาเตจงผ่องนางปุลางนัวมิงตัวคิดจังอินะจะได้ด้วยเสตุไลตะกิตามเป็นกุมขัดเบกิมาตะเลทุไลตะกาบดเมมบาเตนะชาเมนป่วยจงอินะอีดีป่วยจงอินะเกนไวตันวยจงอินะสมแกมเตบบอลเมมบาเข้มเปวนาเวกปีนั้นให้นาเต็งเข้มเปวรีพอร์ตเตจักินนัสยาลัวสาอิงนาหุ่นนาเพียกเตวจาตาขยงสมามาอิงเป๊กขัดจงอ่างสุงโคน้ำเห็นละว่ามาตัวฮิบานนหันจำนาเตวตัวนี้นะอากาศนาตั้มปีตะมุเทมันนะลุงดำมาหังกิเตลจีลีนะกิเตลมันตุงอินะมาตัวอีกามากูวิรังอมจังอินะเตดีมาเมย์เสร็จกิสัมมาจิจังอินะกิเตลคิดจอสอนนาเฮ็ดโลขัดอินะเมย์เสร็จเลียนปีเตดีมากิเลสักโจอากิปันก็เต้นอาสากองมาน้องทีชาจีนะอีกปัจจิลาเก็บนาเป็นปัจเจนิทุบางเปียนะอาเซมเตนหันจามินะกิโลจิงเต้าตัววินะตุยนะอิเสพเขียดเป็นเอโนรีพอร์ตบางอิสิมอิซากอิสิมจังอินะลุงกิมหวยมาฮีโนเต็งมวนหวยตะกามาใกล้ของในขากูมีปีเตหัมพากิสาองจีตัวองแกนัวมิงตัวเบกทำลวินะจิงตานาในตะเกลังตูตามินะจะได้ช่วยเซบอตินะเอ็ดไวซาคดินะน้องเดนเอาตัวกิตัวกินซงบางมาเกลัมปนินะไงสุดเพียงนายซงของเดจอลหางินนักปีตะกินะอ่างตังยิงจีตัวตัวนี้นะลุงดำมงกงนัวมิงตัวนี้นะเก็บเอาจีมาบังอินะทุกแกนเป็นตาเลนแล้วคนร้อยตรงนี้นะกับทุกแกนดิ้งเป็นตุงต้องจังบุเรงเปิดมังเทเจจีนลายตัวเฮตินะเจมเตงินะอิลละมากากับเจรันจินินมั้งอีน้องซิมแก้เบลลายลุงสาวเราดิ้งอีจะเป็นปุ้ยนามินิสมหนึ่งของเปียกินตัวเจ้าจงเบย์สักโจเราดิ้งหิงจีตัวแกนอมิงอีน่ะทุไลตักอีน่ะโจมีเป็นเกนโจมีขมูดานไม่เตนั่งโจมีเตนมูดานโจมีขัดโจมีนะอิมูดานเลยอิสานดานไอโจมีนะขัดเลยขัดกีบังโลจินินมั้งตัวเจนะตัวเนี้ยเกนโจมีขมูดานเลยโจมีเตตัวนี้เจนะบังดินมุนเอาไม่เฮียมจีขัดมาแต่ตัวนี้นะอิซากแมงคนหลบปอขัดตรงแกนดิ้งหิงอินตัวอิน่ะมาใส่นะโจมีเตขันโตนามาเตโจมีเตชุพินาปนินังปันหนัวมิงเจสคำส่งเบกกะโจไม่มินปัวปอลปีมั้งปอลปีเบียงนาปอลปีเป็นจาเลสอมเดลีสินเซนอมาตัวไหลตะกินะอินะอามาขวดเต็งอามาสเตย์เต็งเรจิสตาบอลินะIRS ตรงไฟวันสีจิบังดิมเดมขินวีเวสวกี้ตัวคิดจังอินะโจมีแต่ไม่นอนมานาจินีนะฮิตุลสาบังโจมีตั้มปีตักเตนะเซมนาคอมพานีตัวมาโจมีแต่โจไลเตจงอินะมุนละมาไม่นะมุนเข้มไปว่าอิโจป้าอิโจไลโตนาคิเซมเทมอตัวคิดจังอินะโจมีแต่สังกัดนาจินีนะเวสกัมสุงจะได้เวสเซย์ไว้หอมนาโตตุตามไม่นะฮิตุไลตะกาตุลซาไม่แต่ตุลซาโจมีตั้มปีตักเตสังกัดนาเจงสังโจไลกิสินสักินะตัวโจไลเสียมเจนเครดิตงะจีบังไม่แต่เครดิตกิเป็นเสียตัวคิดจังอินะพอเลนโอเรโกนาจงไม่แต่ZAUSเตมาไกไว้หอมนาโตโจไลสังว่าโจไลสินี่นะเครดิตกิเปียจีบังฮิเจนะโจมีเตดินุนเป็นUS กำสวัสดิ์อีบังจีเดอาสานมานาโมอิทุพาสานนาเตลุงกิมหอยมาฮีตัวคิดจังอินะโจมินควน US เลZNCM อินไม่แต่จูเอนาจงปันบุญลิมจิมาองะเด็กทำโลวินะเบียกนาลำปันเฮลเลง ZBC กิปอลนายนะเลยตุงบุปผาตุยภูมิเบียกนากิปอลตุยภูมิเบียกนากิปอลนั่นเลียนเป็น BWA เมมบังรูดจีดานเตงไงสุดจังอินะโจมีเตดิ้งอินะอิทุภาษานาเป็นนัสมาฮีจีตัวตุนีนะองเกนนัวมิงตุไลตักโจมีเตเลยตุงคำตัวมาอีกเททางเส้นทางอินหุ่นขันลายินโจกามากิจีเลยตั้งตุงเตียงคอมเล่อบุสคอมไงเตฮีเลยตุงการพิขันนาเลนีนามาเสียเลกิวกินกำทุเลมินำวายกิวายหอมนาข้างในโตโจมีเตฮีตุไลตักโจมีกิจีมินำเตอามิมาลินบังซาพายามจีอาเทนอมจอมดีใจนะตัวเอ็นสุกดิ้งฮีหัง
กอลคำซุงโจคำชินสเตเบเบกะโจมีกิจิโจมีกจิจังอินะมินตับเนยมาเตคัมเพนกุลมินตับเนยเป็นโจคำชินสเตซุงเบกเบกะเต็งขันเลตูลสอมนี่เต็งขันเลตูลสอมนี่กิพาฮีตัวเป็นตูนี่เลสอมเลลีเซนซัสเบสักอากิจำเตโมตัวคิดจังอินะเต็งขันเลตูลสอมนี่กิพาฮีมันอินะชินสเตบุปี population นี่25%เป็นคัมเพนกุลโจมีเตฮีหังเอกไว้ตัวคิดจังอินะกะลีกะบอกวมาเตฮิกอลซังะกะลีกะบอกวมาเป็นคัมเพนกุลโลโจมีมินตับในมาเตเป็นเต็งคาเลตูลสองวาลกิพายจีนะกิงไอสุนีมอตัวคิดจังนะอินเดียกับมณิปูร์สเตย์เล่มิโซกัมสเตย์จีเตียจงโจมีคัมเพนกุลโลเป็นมิมาลเต็งคาเลตูลสองงากิพาดีกินกิงไอสุนมอกิงไอสุนีตัวเฮียทุไรตักโจมีคัมเพนกุลโลมินตับในมิมาลกำนี้นาเลกำทุมนาตุงซาเตปานายโลวินาเต็งทุมเลตุลสอมยัดกิพาฮีกำนี้นาเลกำทุมนาตุงซาเตตกอมฮิเลงเป็นโจมีมิมาลเต็งลีมาเตลักลีตูลซาลีวาอภามินำเลียนมาเทียงจีตุนีนะมิมาลกิมินาอิลงตั้งเสกอยดีนะเดมาอิงตัวคิดจังอินะโจมีเตท่านเอนามาเตอีท่านเอนาอิทหารนาองมูปีกำเวงอีข้อเวงเต้นโจมีเตกิลตัวกาอีกาลส่วนดิ้งปะตาวมาอุหิมันินลำไปตัวจงอินองเพลคำองสุบวยทางองเสียตอนตุงเป็นตูนีดงอหิฮีตัวเตนกอมสายโจมีเตปิลวังตะกาอีกาลส่วนดิ้งทุปิมาฮีตัวเฮียโจมีเตกิทุหัวลีนะโจกำเละโจมียาดิ้งมาอินอนหนักเละโจมีมินโตทุเนนาบุกิมอันนี้โจมีสเตย์เบคิโลวินาโจมี internal self determination เบคิโลวินอสวักตาโจกำโจมีเล่นโจมีครันที่ลงตุงโจดิ้งมินำเตฮีบางอย่างจีเล่ตุไลตักเลยตุงอสวักตากำปอลขัดเดียดจางอินโจกำมีมัลพะจะเล่โจมีเตเลยตั้งกำขัดโจมีเตเลยตั้งสางอินอะตอมโจเล่อันเนวโจกำเล่มินำตั้มปีมานอมุฮีเลยตุงตุยกุลกำขัดฮีเซงกิสแอนเนวิสกำบังเป็นตูนิเลสโฮมเลสกิเซนซัสลายนะมิมัลตูลสอมงาเลตูลงาเลจะทุมเลสอมลีเลงาเบกพาวฮีตัวไลตักกินาเตดิมดิสทริกมิมัลจะจงพะโจโลฮีตัวไลตักโจมีเตอิลอมเตนนาเตดิมเละตนจางห่วมเลยตั้งเบกปันเลยตั้งเบกเป็นตัวไลตักเซงกาปูลคำสั่งนะใจโจกอลโจฮีเตดิมตนจางเล็กกะลีกะโบเลยตั้งกิโกมเละเอ็งเลนคำเจ้าสร้างกอลโจลายฮีเลยตุงอสวักตาคำตั้มปีตักตัวไลตักโจคำชินสเตเลยตั้งสร้างอินอันเนวโจตั้มปีอมฮีเลยตุงขังโตมากำขัดฮีบานะนี่ตู้มะเตนี่ตู้เฮดกว่าตาพอลพิอมนาเบลเซียมกัมเป็นตัวไลตักเมียนมากำหัวมาว่าอิจิมาตัวว่ากำสร้างอินะเนวโจลาฮีตัวบ้านน่ะอีกคำเวงบังกลาเทศคำส่งเมียนมากำสุงอาเซียนสเตย์สร้างอินเนวโจลาฮีอิสราเอลคำบังตัวไลตักจางกงรีเจนดิวิชันเลยตั้งเจียบังเบกพาเลลฮีเลยตัวคำขังเต้าเละอร่อยจึงมีน้ำตั้มปีตักโจมีมัลจะเละโจคำเลยตั้งสร้างอินอะตอมโจเละอันเนวโจอสวักตาคำคันซีนตั้มมาฮีตัวฮีมันินตัวไลตักกำไว้เลยตุงข้อหุ่นเละมีน้ำเตะขัดหล่อนาตุยหัวเลียจางอินเลยตุงอสวักตากำตั้มปีตักหงเพียงแค่ต้องโตลายดิ่งฮีกำกิ้วนา politics อิจิเป็นส่วนการจานการละกิไลเจียวเททูหินอเพียงนายโลไปขี้อเพียงเทโลทวมโลฮีตัวฮีมันอินเลยตุงมีน้ำดังเตะขัดหล่อนามาบังอินโจมีเตะจงข้อหุ่นล้วนจะเตะหงไอเสียมอิฮัมพันนาดิ่งเตะลักเสียมินอิเสียมนาอิพิลนาเตะกอมพอมินอิทหารนาเตะโจมีเละโจก็มาดิ่งอิจันนักเละเลยตุงกำดังเตะเละมีน้ำจิตอมตั้มปีตะกินมีน้ำเละกำทัวอบุกิมทุนเนนา legislative power executive power อสวักตากำ
อันนั้นผู้เขียนมาบังุนโจมีเต้นส่งสิกสันดิ้งบุกิมเจียเลตรงตัดด่านเหตุการณ์อันในเตหิมันินไม่ละมาสอนนอนโลหุ่นขัดเจียงอินอสวกตาโจคำอีพุดแค่โจเปลี่ยนโมดิ้งอีจีตัวนี้ก็หนังแกนัวมิงตัวคิดเจียงอินะตัวไรตะกาอีกำทุบยังเตะอามัลมาลีนะอามินมินินะโลเกนีไอ้ส่งอินะคิดตะกาของไปเขาไม่ส่งออนไลน์ไปน้องเงินเตนะอีพ่อดิ้งอินะก็พ่อมาน้ำนี่องแกนัวมิงอเบซาตุลขจักกัวสมดีเลงากุมโอกาสขานิกุกนี่เลนิกัวนี่นะญี่ปุ่นกับฮิโรชิมาเลนากาซากิอเมริกาเตยนะอะตอมิกบอมขียตินะมีมาลเต็งนี่เลตูลสมนี่เลตูลกุกสีขัดินทักทุนสิวีเลยตุงกุกดิ้งอากิถอยญี่ปุ่นเตะกาลหางมากาลเสียมมาวีอินะทุไลตะกายอีกคำเวียงเซนเตจงอินเดียเตจงอินะญี่ปุ่นเตนอาจจะมังหินจิไม่นี่นะตัวเต็งเลยตุงกุกดิ้งเทมจิกเป็นสับบ่มาเขียนจังอินะมีตัวจังมีตั้มปีเต็งนี่เลตูลสมนี่เลตูลกุกบังสีจังอินะเลยตุงกาลหางมาหินะปิวนะเสียมมาหินะปิวนะอามาเอาท้าอามูจังอินะอามาเอาสังท้าโจไม่มันอินะกาลงเล่ลุงจีนะกิสเรนได้นะกาปินีนะตัวตรงมังเวงจีรานีนะอามาเป็นบางจีดิ้งเนี่ยอามาท้าเทยก็จังอินะอากาศเตท้าเทยนะมีปีโมนั่นเองเรามีปีตั้มปีแต่ก็สิจังอินะน่าสมามาอินะกาเลสาเป็นตัวแกปนินะกาลกาบยิงลำเป็นญี่ปุ่นกุมปีนะถ้าเป็นนอนโลตัวนี้ดงมาจงมาหาลนอนโลจีนะอิมุสาฮีตัวกงเงินจังอินะทุไลตะกี้ก็มาบังทุบอย่างเหี้ยมาต่อฮิโรชิมาบางอินะอีกคนปีเตอาจารย์นมเฮียมตัวคนปีสุงะอาเซียเลียมบางจอมเฮียมไอ้เกล็ดตัวกาลตัวหัวหางอินะสวดตาดิงจงอินะอินเดียกามาไม่โจกามากาลตายบางจาพาเฮียมตัวสมริวากาลกิตาฮีคนปีขัดเงินเกลโลอินสมนี่ตัวนี้กุมสมคนเลยก็กุมินาเตดิมาไกนุอินกางนะอินสมนี่กางเป็นกาเฟงกาปางอินกางโลเตนหูเทมันนี่นะกินวมตัวมามาฮีตัวนี้ข้อจางบุบของเกี่ยวสมองเลยกวนหูดิ่งตัวมันนี่นะที่แต่ของเป็นนักปีตะกินง่ายส่วนดิ่งไอ้หมูด่ามันเลยไอ้ทางไปมันของตัวหนาเป็นฮีเลยนักปีตะกินนะไอ้ยาเหเตะทุกขาทีนะบังมาเทเราหมอนั่นเองโลนาวปังนุปีนาวปังมาต่อพี่เตกผู้เตกเตนะอัทวกด่านี่หมู่จังนะนักปีตะกินนะเหตุป่วยอยู่ฮีตัวมันนี่นะที่น่าจะปานของเกณฑ์นาตัวกิใส่น้ำเอาตัวเป็นคอตั้มปีตะกิน400มันคอลุฮีไอ้จงเป็นอามาจงเป็นอลุงกิมาคอที่เราไอ้ห่างอัดเท้าเนยโลจินนอนแล้วมันน่ะคอลุฮีตัวแกน้ำเอาเป็นเลี้ยตุ้งอุกดีงาอากิถอยเงียจงนักปีตะอาการสวนขินอาการไม่ละหมู่บังเป็นอัทเทโลตั้งว่าลายอากาศกวนบังเป็นอัตเตกร้องคำสูงเอามาฟิลิปปินส์ปนากิมุทักบังปอขดมจีดานของโมฮีน่ะก็แค่นบุลปีนะฮีเลยเป็นอีทางไปนาเตอุลตุงสักโลดิ่งไอ้ท้าจงเงินเซลดิ่งตัวฮีน่ะกลุงกิมมานาตัวนี้จังเตดิมขบปีปนินะกำไว้อาศัยปอลขัดเตจีสิมโลมาแต่ไอ้เกลซีเดียมรู้จีสิมโลเป็นกาลตายอมกอมอมนายโลมีปีกาลตายเป็นอีรอมดังแต่ตัวนั่นดีนะกี่อมนายโลมันเนี่ยตัวเป็นนักปีแต่ลุงน้ำหวยสาอิงตัวเป็นไม้ละมาอากวกวยนะก็มาดีนะเสมันก็มาเป็นวินมาตัวเก็บไปเขียถ่าวตัวเตะโดยนักกวกวยนะมีปีเตะนุ่มไอ้นาวปังเตะนุ่ปีปาปีเตะปีเตะผู้เตะเตะนักปีตะกินนักขวาละไอ้ทางไปนาเตะไอ้ถ้าทางเตะบางจังตุนเทดิเฮียมจีเป็นอิมินมูอีเวงอีปามอมขี้ในมันนี่นะนักปีแต่นักกิดอมนี่จีตัวนี้นะฮิตเองไปนะองทุ่งนัวมิงตัวคิดจังนี่นะต่างไล่นะเดี๋ยวนี้นะคิดปัดนาไล่นะอีปุยป้าได้เป็นไฮสายยังอีปุยป้าได้เป็นให้มนุษย์นะดอยเบียจียังแต่อามาเป็นอีปุยป้าได้เป็นนะใครหล่อหล่อดอยเบียเหล่าใหญ่อามาเป็นดอยเป็นอับใหญ่เหล่าอีนะดอยอินโบสเตย์มันนี่นะอามาเป็นดอยเป็นอาเขมวยเวอาเขมดาวเป็นบางเฮียมจีเลยเสียตัวจังก็อุ่นจีละตรงมันเสียบอลลี่นะตัวเป็นโดยเตะเปียนะเสียเปียกี่ตัวตัวเองว่าจังนะกงก็อุ่นจีนะสาธิตว่าเสียงพิเศษเนี่ยนะข้าเวงของเป็นว่าคนนอนห้องฝักกินบางตัวจุ่มจีเลยโดยเป็นเบียฮิโรอีนะ
อาเขมุฮีนะบางอาเขมุยมจีเลโดยอินเป็นบอลเซตยามานาอามาเป็นบางจีดิงยาอันน่ะเข็มบอลเบกุฮีนะอามาเป็นอปอลปีเปลมาลอยเวอากิลังตั้งอาโดยเป็นอามาโกเชงอัมโลเบกุฮีนะอีปูบาเตนเป็นตัวลายเป็กปนาเยซูปัสเซียนจนอันน่ะโลเบกุปัสเซียนมินอันน่ะเทโลเบกีนะอามาเป็นตัวลายอากิบันเป็นปัสเซียนเป็นอามานั่นเทกินไอ้อาโดยเป็นอีปุยปาเตนโดยเป็นโลหิตจีบัตตัวนี้นะมีมากิเป็นของเทดิงอาเบียกเราหางอีนะบ้าของปอดปีตัวเราปอดปีตัวเราบางจะกี่ตายมันนี่นะอามาเป็นโดยนะบอลเสียเราเทได้ดิ้งอามาอันน่ะแข็มมุอินตัวเล็ตัวโดยเป็นตัวลายตะกี้ได้กันมากวดแต่ดิ้งย่ำมาตัวของโดยบางอากิเราทุกคนหนาในเวทเราทุกคนหนาในเวทเรามาแต่รีบคำหนาในเวทเราในสาลัมสามีกันหิงแต่บอลเสียจ้ะอีกากับแต่เป็นตัวโดยแต่ตัวกีบังฮีเพราะมีนั่นนะกิลังตั้งไอ้ดิ้งเป็นอีท้ายอิงาลินโจเวตลอยมันนี่นะอีปุยป้าแต่ปิลนาแต่บางเจตุนี่นะเตียนขันสามแต่เอเตยนะปอปีดิ้งไรเกยนะไอ้ตรงนี้นะอีลังบอลเลยเป็นอร่อยเต็มบอลเสด็จมันนี่นะเอเลยยาหอยตะกายอมฮีเทียดิ้งจีตัวคงแกนักบุลปีนะอีท่านเนี่ยนะเอเลยกิเตลลิงเออีท่านเนี่ยนะกิเตลมันนี่นะอีลังเทท่านนะมีเป็นบางจีดิ้งยาเอเลยกิเตลเรื่องเป็นนาตัวหอยเป็นบางมาฮิโลปีเป็นบางจีดิ้งยาตกกี่ตัวโลปีเป็นนี่จังนะนามาสุมนาเป็นเลียนล้มมาเดนเนตัวมันนี่นะตัวจังอีดินมุนอีโจกามิดินมุนโจกามก็จีจังนะเดียกินะเตดิมต้นจางมาแต่เตดิมดีซีต้นจางทองชิบมาแต่จีขากิปันขายกำจีเจ้าเป็นเกนโจกามาแต่สิมิงินะตัวจังอ่ะตัวนี้จังอีนะบางจีดิ้งแข่งวาลัวตั้มปีตักชิมห่างไอ้ตรงนี้นะอีดาลูนายเกยนะอีลอมตั้งใจตัวนั่นดิ้งนะยาเป็นกาลสุงไอมันนี่นะเทียมไม่นินตัวจังนะองได้สวงนั่นดิ้งเลยพิลวังตะกามีน้ำนักเสียมาทาวิตัวไอ้ตรงนี้นะมีปีสับปีนุปีป้าปีนุไม่นาปังปีเตกปุเตกเตนุนตางนาหอยตะกินะทุปีอาซาจงมีมัลกิมตัวปันองค์สักตาเห็นจีตัวนี้ตัวจังแกนิงนาพิตะกินลุงนามิงลบหลัวใครเจียงอ่ะไต่ขับเพียอะไรเงี้ย เด็กตักจีนมา ลุงทำไม advisory ปุยนะทุกอย่างก็เสียมเกยจีนะเกนเบลตัวสังเสียมจะลายเลยเบลอีตุยหลวงเราเดียมจริงมันพาสมามางี้ advisory ปุยยิงเกนทูแต่เข้มเบลมีมาลกิมขัดเจดีนะอีตันปีกิมเดเละดุนตากปีเทนาดีนะอีเบียกเปอร์เซ็นต์นี่นะไงสุดเสียมนาองค์กรกิมเจตาเห็น อาเมน ดูนะอาสมาอิสับดีนะเดนไอเกนสายฮีตอมจิขัดอิเล็บมาเตะตัวไอสับดิ้งเป็นตัวขัดสกัวสมกัวเลงากุมลาย the first โซมีกงฟู action movie อาศัย director กัวไอตำมกไว้อาทัยขักเกี่ยวลายมั้งนะกัวไอตำขัดกำขัดอาทัยขับไปวิ่งกำขัดนุ่งแกนไซอุเดียลุงดามิลายส้มกามปูและอสังนาวปังเตหิสังนี่นะโอ้ตัวมาทุกขนมฮิจะได้ไปฮิเป็นทุปีลัวบะฮังทุปีจีนเทน่าลมแต่ละใครโลกก็ยังเกนเดียวเลยหรออีอังตั้งปีมาฮิโมโซมีฮิเล first movie อีจีสินไลกูลิงบังโดตัวเป็นไอเอ็นกิมเต็กดิ้งในหุยามใช้โลกันบังก็เอดาเล่หอยสมาอินาตัวเป็นดีวีดีอาซงตุนโซเปาเล่มังป้าวาเก่งอาตาเจนที่ตั้งเทรลเลอร์ตัวหุ่นไปปักนี่มาเด้อะไรงักละดัวไงแค่เฮปินาต้องรักสักปักบูโซเปาวินาเฮปินาต้องรักสักปักบูจีแค่เอาเงินมามงเอ
ว้าว pre-order หนังสงบมาแต่ค่ะอินาตัวเป็นโซเป้าตัวจิเลงมังเป้าตัวจงเอามา advertisement มั่วค่ะมังก็มาองกิเฮลลอมและกวาลเตสงออกมาหิมันเนี่ยนะเอามาว่าเดียงมังเป้าวินเฮปินาต้องฮอนสกุลจินจงค่ะองเงินหนอมไหลเงี้ย ว้าวน่าสนุก น่าสลวยใช่ไหมตูนอาซมลอมได้นะอีกแกนเป็นอินาวเตเรดีไหนตัมโม องไปตาบุเล่ปูลายสมกามปูบวนสิงเล่อสังนาปังเตหินจินะตัวคิดเจงนะอาซวานักกิงดิ้งนะโซเลียโซตังเต round 3เล่ตุเจงนะโซมีไอดอล round 3ฮิดิงะอตบนะตบถึงนาลำโตอีหุ่นเตอคินีดีหังตัวอิมันนี่นะกว่ามาเปกเจียเลยนะอีหุ่นเตอตบด้วยนะเองอักโซเสียมนาดีนะกิทุมรวมลายไง คุณเป็นนาโต้ช้าไปเสียนี่แหละ ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าขายเบิ้งไปกูขายบ่อยเดี๋ยวเนี่ยไปพี่อะไรไปพี่ลำบะนั่งเฟล็กตัวด่านนั้นที่ไหนจินต่อยสามีน้องชิ้นสักโลมั้งเสียมูลมเตไอมุสาของกะกิปงเกยนะมออามันใส่นะที่บังอาคุณพังเปียประเสียนตุงแหละคุณองเปียจะไตสเวเซมาไกเตตุงะลุงดำถูกกวิงเต้าป้านี่มากิมทุปังเปตาแฮนตุนี่เป็นโซมีคอมปีหิมาบังเงนะโซมีเตโตกิไซเบเบกอากิสุนซอมดิงองฮีองนังอักเตตาเวนสินะองทูมิงอามาไซนะลองลิฟโซมินกวนซูเอเซ่1 2 3ลองลิฟโซมินกวนซูเอเซ่ลุงดามอีจีสักเกลเลยขังคัดขังนี้เจียงอ่ะอิมินนงอนอีเป้านงอนอิงไงน่ะนงอนองมังดิงหีตัวโมหีกะมะตัวเจียงไงนะไอ้ไทยบังไงนะอิตูเตอิตาเตไอ้มุนเต็กปันปัตตาหวยจีนาโตอิดานานาบังเตียงกิปันฮีโอเคลายมาเอนะบ้านองบัวลุงเห็นนะ
cái kamin bibel nang đâu cả thì mo yang tam zuan pen kam pu buan sing ai zong lai zom kam si nong sam katang wala patina ni nam vein ka khwai zong ka mom na hi bangina hu je kam thei ne te hoi nang hi zong ina ni nam vai to kisai paule ham te zong thang no te adi na ka hi thei bangina a hi to ba kha thieng chi ma sao hiก็เชียงกันนะนาวปังเตเป็นกุยดานี่น้องสักวุจิขัดอมินาตัวเป็นอันยักเดียกินะนาวปังเตกำดังอายุมเชียงอินะอินาวปังเตเป็นพิดานี่นะอีปาเวลาสินสักเกยเลงที่จิเดนักจิบังเวนะขังคัดขังนี่เชียงอินะนาวปังเตอปามินเทโลสมตาอนุมินบีเซงเทโลที่มาเตเล่ช่วยเสียโจมีนาวปังเตสวกดีจังเงนะอีเป้าน้ำนี่หินแหลงส่งอควากุนโจมาดีฮีจีเป็นอีลาเมนิงตัวจังเงนะอความาเปวินปัตตาเสียมดีนะหันเสียมเทคนิคจีองแกนนัวมิงตัวจะตัวนี้นักเกณฑ์นบเตียนเป็นบังเดียแค่มีสิเลยที่นาวปังเตกงลาเป็นอักเขียนนั่นนี่ยากงลาฮีนี่ดังอินะโจมีอินกวนจีของฮิตูร์ซามเจียงเงนะโซบอลินะอามามาอากิมอลดานเตไลอาซิมดานเตปาวอาซินดานเตฮิลฮิมาตเซเลตูนีนะก็ไงสุดเสียงนะกะลุงไงเสียงนะตุยไลตะกะอิโซมีเตดินมุนเป็นกะลุงสิมาอมฮีอายินสักปาเลอายินขังปาอามาอิมูดานกิบังโลบังฮางทุไลตะกินักโควิด-19 สางเงินเข้าจัวบังอมยามิจิเลอิมินอัมบาฮีเรียนอินผู้สมเรียนอินสงเกนี่นะองเกนเงินเสียงเงินกะลุงสิมาตัมปีโอ้กิสมเสียอีเกนุเตมีปีตุงอ่ะอีเกนเขียนนบเตองกิบังเสียโมที่เป็นปัสยันได้นาคาดมหินเตจีนักเกนไงสุนิงอินสักปาเลอินขังปาอเมเปียกดันกิบังโลยิมลวยนายเกลบางยามขัดเสียงอิเมสเตนแรงขัดเลขัดกิตนนาอากาลาปฏินางงตันอากาลาปฏินาเท่าตกกับก็ดันตันนะใกล้เด็ดเสียงนะที่นาวปังเตโอดิงก็ไงสุดเสียงนะปาเตโอเสียเตโอตัวไอมีน้ำสุงอาบวยเตเอ็นเสียงสักจงโลดีเฮียมปอยจิตาน้องฮีดินฮิวเฮียมนี่ดังเสียงอินะกูต่างทั่วกับปาเตกับมะไก่เตกิตัวกลวินอมเล่กูบังสวกดิงที่เตบังสวกดิงลำเบียดิงฮีตัวมันนี่นะตัวเตอมหลงนางอินะพอดีเข้มเปล่าเลยอิมินำมะไก่เตบังโคมินะฮิทูเป็นที่กุบไว้โลหิมจีน่ะกี่บังไงสุนเสียเลยตัวเสียงน่ะอดังดำเตต้องจิคังเอจูเอเสียสุงาอมเข้มเปวินกิลุงตัวกินะอิโซกามาอากิเจียนมาดิงตาวันละเทดิงอาเกมโซดิงกัวเทคอยดิงจีน่ะกี่กุบไว้โลหิมจีเป็นเกย์เกนอบนาฮีเอ้จูเอเสียกามาอมเตเข้มเปวินะตัวด้านนี้เกลเอมีเข้มเปลกายคมแรงตุนเต็งงาโมเต็งกุโมพอดีมีอีสสันเมฆขบยุงกิพาโลหีบางหางไอตัวนักกาละกิตองบางหางไอตัวนักกาละนี่เลยทุมลีและงากุกเลยสักอีกวักดาวไวรัวมีนี่ดังเสียงไงนะกอลกัมบูปีนส่วนทางนาขัดเปลวไปลำปันจิเก่งงานนาในแรงบางสวกดิงตัวหุ่นเสียงอินกาลตำลวินตัวกาลมางมินเสียงโจมาโลดิงฮีขันนากิทุตัวกินอมแรงอัวมาน้องโจโลดีก็ได้เป่าเลยบางเจียนัวคุยยินบางเจียองดองโบเลยนัวคุยยินอาสาของใบบัวที่น้องเป็ดดิงกิโลอีเกียป้ามันสองเป็ดเท
ตัวไอ้เจ้านัวกวยอินเจียใกล้เดียจีเป็นกะลุงสิมาองเมเกยเป็นออนเลยยส่งเป็นกำไว้อะองเกลเกยส่งมุกเกยนิวเตะเกนส่งเกลเก่งอายังเป็นเก่งหายิงตัวจะตัวเป็นกะลุงสุงอมรวยเจียงอ่ะฮิดานานาวปังเตเป็นตู้ตุงกูอะโซดีเลยนะฮินาวปังเตนมาบ้านกูจะจบดิงเอเลียนซาตุงเตนทูเทฮิตเตอินองกูจะดิ้งที่ทั้งเจียงอ่ะเดนักกิเกนเอเป็นมินในเตฮิหังเกมินนังดูกามิเป็นก็มินตะปันนังปุ่มขันนังดูกามิไหมเทตัวอันนี้เตฮิเองจีอามาหุ่นเจียงตัวเตียงเบดิงบางห้างของเบดิงตัวห้างตัวไอ้เจียงนะกะลุงซิมเละกับตัวกะตัวไอ้เจียงนะเอโซมีเตตามเฮลโลปุ่มขัดชัวกินฮิเลงองโซดิอมเกยอิสวาเกยนักเลยมีขุนไว้อมดิงมีเข็นไว้อมดิงเฮียงจีเป็นอาต้องมีน้องเกนแรงตำปีกิมซาอิงน้ำบันนี้นะนุ่งทรงไม่นำนี่นะเกยทรงทุกคนคนนั้นนี่นะตัวกระหุทุกคนนะบางเกนก็เฮียมีสิเลยกระลอมเตะทรงตรงโลเกยมีมันลุงซิมโตกับพวงนัดขัดกระเกนเป็นบางเฮียมีสิเลยตัวอะไรตะกินเอเชียเตะอิมากายเตะโควิด-19น้องสีตัวนี้เลยบางอาศีนั่นนาซิโลกิทัดกิกาบอาศิริยากิโลมเราตั้มปีสีตัวไอ้เจ้าเนี่ยนะตัวนี้เป็นก็กิโปลนาเป็นทุปีกัจจินายเกยตัวดานาตัวเลี้ยนอินทรงกูจงฮิมุนาช่วงเนี่ยสักดิ้งเสียข้าจงอาจียลขึ้นหิวตัวไอ้เจ้าเนี่ยนะกอลกัมสุงาอาศีฮิทุบัวยาปัดอาศีสีด้านตัวมินสีจิไม่เนี่ยเกณฑ์เตียนนักกอลพิสุงาเซตไซเคิลตัวบากลายข่าวตั้งเลงินกาบคาข้ากิมวนนาโตมันตัวจีฮิจีสีตัวเตเป็นอีนาลักินะมินิสแกนซอมเลงาได้นาโตจะตั้งนาเลอีนาลักนี้จีขัดส่งเป็นองบอลนัวมิงตัวเตเป็นอเบซาฮีอบานาองมเกตาเฮนอบานาองมเกตาเฮนตัวไอ้เจียงนี่นะเฮปีนาโตอาซาตาควยกิบอลนามากายเตอาซาตาควยปอดปีมากายเตอีสองนี่นะองดิงุลล่ะโกลกามาอินาวอีอูอินูอีปาตัวทุบไว้นะหางอาศิขาจีนี่อาศิขาจีเจียงเป็นกาลที่กับตัวน่ะขลังเต้นขาจีอาศิเจ็บตะบ่าวว่าเอ๋มอังเงยนาคาทีน่ะอาศิเดียกิโฮมเฮลโลตัมปีองสีอาศิเดียกิอินานุมตะกาอมดิงตัมปีเตตายจะเป็นปังหางตัวเจียงนะเฮปีนาโตองดิงุนลาฮิมุนาทุกเงินนาองมาไก่เละองเงินสักดีนาริเวอร์นเซียมังคูจะดีเซียมปานินาอาสัมหินิงเฮปีนาโตน้อมนาเต็กปานุนาองดิงุนลาเสการซ้อมเลงาได้ตะกินอมนีนะฮิทูตูหุนตูนี่ยากิปดินาออนไลน์อากิกามนาเตฮิซงโจกามกุยจีนาฮิเลงกัวโจดิงอิตาอิตูเตนี่ดังเจียงเงินะอบกุยจีจบดิงจีเตลุงไงนะตัวอาศิคาเตองศิคาฮัตเตฮีอีนาลักินซาตังนาเป็นอีสกันสมเลงาตัวโจเจียงเงินะอีกชุดตัวนังอีบุกูอีกปุ่มขันนังอีเด็กคุณชูเงินินอะตอมนาอะยาเสียมางินองคุมเฮนจีนะองทูมิงได้นี่นะมีสกันซ้อมเลงา
กูนี่นะอมนี่ Sangam nule pa ure naute tunina. Ukam puing gen ma bangina. Hilai takanuam takina yom hangina. Igam ilaya. Lungzon ko ngay na daana ka na siyan na. Una obel kang kitu bangina. Khat le khat. Tuwal ta na izongina tampi tak iza ay mua. Tuwate lip kap huay taka asite. Isangam te inui pa te pokina ivek pi na hi te ban thungen khom in to pa mai pa jong khom ti ni thungen ni wang lian to pa nang ma kong lian sakui tu ni na hilai da na ta te to pa basian ko na ta ten ka sep the ka bol theu khat jom lowa ka gam ka lei wa to pa basian khat le khat unau lai zom kim lai khat le khat mel ki ma in ki sia in to pa Gal bangin topa kinein kitadin kimanin topa ka omlai takun. O nang ma kiang pana nang ma ompi na nang ma kitua pi na nang ma kiang pana pai topa kit kilem na ka kitang sampau hi. Nang man topa zoga mong dam sakin la zoga ma topa nang ma nong piak kilem na dai na topa khat beong tung sak ngia ta in. O makai hoi topa ang piak sakin la makai muan huayang guan la topa. Ka zogam lấy tăng u tàu pang đam sakin la kami ka sa te tàu pa basan dai nang piak sak ngiat ta in o zogam lấy tăng tàu pa basian nang man nong ve ki kele nang man nong et ki kele tàu pa basian sian na to ki dimin tuin tàu pa basian khat le khat tàu pa tual tha na to tàu pa o sidinga kilom lo tampi takin tàu pa mualong liam sahi manin nang ma kianga na he pina kongen u hi Ilai daga toba katu kata de toba basian nang man chupang pian la toba ni khat ni tak cheng na ahul lo in toba mei gong taga in toba om ding na ta te hem pe nang ma happy na nang ma om pi na nang ma kiang parang pa kilem na khat le khat ki thu tu na toba ong piak sakta in Babasian nang ma kiang parang ong pai to babasian o dai na om ke le ko ten to ba kilem na piang zo lo ding a hi manin zo mi te sunga to ba khat le khat ki kilem na ki thu na to pa ong pengyal ta in o kol gam bu ba to ba dai na ong pian la makai vai hom te o nang man to ba chupang piak sakin la amau te vai hom na makai na hangina kol gam le zo gam a to pa dai na le nom nang tung sak ngiat ta in Babasian nang man to ba chupang be pitam la na o ka zo gam le dang to babasian asesa o nang man to babasian o mi den to babasian khat le khat to ba ong su tuan ong khen kham nuam ma tale zo mi da tuilu tuito to ba om khem pe lung sim ki gom khomin ki tu tuakin zo gam ai it apu azun zo dingin nang man chupang pian la ong gom khom ki ngiat ta in o ka ngai su nau ki bang lo te ka mu zo ki bang lo te ka san zo ki bang lo te nang man naung se min la i na ve na lai na to pa na ta te chupang pian la nang ma kiang panang pa ya ki kilem na ki thu ta na to pa Angguan kim ngiat ta in tunin to pa nakinai pila kongenu hi nang manang semin la hilai daga to pa basian zomi khang that te to pa basian naw pang te to pa basian la daga ong ding ta te ma zong chupang piak sana mau te hangin ni la khat ni changin to pa kaminamu o kagam kalei to pa azuna puarin chupa jong piak sak ngiat ta in o hi klap ma jong to pang pitching sakin la nang ma hoina tong tuam sak ngiat ta in to pa lung damung ei tunin to pa zo mi te aring kagam kalewa ring o nang man to pa basian kami ka sateu o kolgam vai gama simama la ki the khem pe to pa aki khen thang khem pe to pa nang man lung simong gom khomin la zo gam jun khom pu khomin zo gam chidam king na ding zo gam ki nam king na ding chi tang na thuma nam king na ding thupa nong piak ding in Jesu nang mamin sian son khusung ki apin athakin e pra kongenu to pa basian lung dame lại tiếng tội nghe hòm bữa lại bỏ hi hi tiếng hòm bữa nào ông hòm bữa lại nào hòm bữa bỏ ơi theo vậy ok hi còn tội gì đâu tiếng tội bốc
เรียนความปุ๊เฮ้หุ่นเบลามันนี่ตายเฮียฮิเบบูน่ะลาวไลฟ์จะได้สวยเสียที่ขัดหลายนาตึงน่ะอีจะได้สวยเสียกี่ปอลน่ะองค์ข่าวอินปุ่มขัดอินะอีเลียนตกเทหนักเลยไอ้สวยเสียกำสุงอาอมเตอินนาเลียนพิกิเซมโจดิงฮีลังบุลังเอ้ยน้าวันนี้สักเวนนั่งสักเวนยาลังปันเนี่ยสักปุ๊บฮีองมันเกลี่ยองมันเราเดียจังอ่ะฮีอามันจังเงินกูหุ่นองมันฮีดิ่งฮีมั้งอามาส่งอากิสินีไปอามันเลยมาเราองค์กรกูว่าลุนเจ้าฮีอามันจังดีมั้งยาเอลงลาบุยาโอเอลนี่ป่ะมั้งเอลไปเฮียต่อยไปเลยนั่งต่อยเอลโอองลาบุโอโอโอเฮียงไปนั่งต่อยL O N อามาโลเตสุตัวดิ่งจีนาดานี่เฮ้ยไปเลยเฮียแล้วเฮีย L I อย่าหมายลำเต้นหมายลำแบบก่อยนี้ I F ก็อย่าF จะขัดบังของเราแหละอีมั้งแล้วมังก่อยตาบุเลยอีเย่โน้ตัวน้องเราเดี๋ยวมั้งโอเคอามันตั้งนะ L A เฮียนั่งตัวลูกนี่นาวเตะตัวสักแค่ตัวบอกยังไปน้องไปกิมตันนั่นแหละเฮ้ยตัวโบนุสวงเขาโบนุยัดนี่องดิ่งโบยังไปโบโอเคเฮ้ยจริงที่ตัวโบอามันตันนั่นแหละอีบวยนาเตอามันลูกของข้าหินะอายังอามาแต่งเป็นปุ่มขัดทีตัวมาบังอินะตัวอามันละว่าอมเตียนสุดตัวแหลงของมันเจียวดิ่งฮีตัวเป็นกัวขุตาอมโจมีเตขุตาอมจวยเสียอมโจมีเตอินนะอิเสพเทดิ่งตัมมาฮีตัวให้มันนะปัสยานินตัวมากายเตจงองมากายลายดิ่งเตอฮีจงปัสยานินทุพังเปียเฮลลามีมาลกิมเตจงมากายเสียมินอันนุงอาเตจงอาจุยดานเสียมนี่จีนะเกนิปันองเกนี่ตัวปานมีมาลกิมทุพังเปกิมเจตาเฮนลุงดามโอเคไปตามไปเลยฮัลโหลใครเลยมันในตักเละเขียนในตักกินะอามายฮันเจียมนาโตอปอลเตโตฮันเจียมนาโตองหลักเขียฮีปูกัมปูตุงะและฮิจงอินนาปังดูเตตุงะนักพิตกินะลุงดำมาฮีอามายละเขาลายมาเตอุมมาบังนะเอมีนำเตสุงะจงอากิตัวเสียมเตอินอดีนะฮันเจียมนี่สังกัมลายตุยเตนะหัวลายปันตุงะบุสลีลำบูตวงเป็นนะบุสลียาจิเตดานินะอามานเป็นอามานปังอิมุเทดีและสางเทดีเตหิดีมั้งตัวมาหันเจียมนี่ลุงละมั้งไงตัวนั้นอสมะกาลสวนนี่นะอีหุ่นแต่โซ่กวนนี่ตาหังนะลมนั่งเกนเอาเลยมายงกี่เขียวไหมนึงนะอีหุ่นเต้เป็นตุนอ้อยเต็งเจนไลมั่งเฮียเอาอมไลไอฮีส่งเงินออนไลน์ปนองเงินสังกับอุเลนดาวโซเมียกว่ามาเปลวส่งนั่นเอ็นเตตาไลอุนตุนเป็นโซเลียโซตังfinal round มั่งตุนิตากาเดียงองฮีเดียงไอฮีมันนี่นะเฮียอามาตนุเตองกาโตก็เหมือนกันตัวคิดจังเงินนะไอดอลส่งก็มไลเดียงฮีจิกว่ามาจาลวินทับเปียจัดนี่เจียงซอนน้ำไลไง na se thei loi mete zia tuni ta ka ring na atop na hi zo lia zo tang te mo inge ina puan te to mo kidem na ong nei dingu to mu na zong dot na te om di hi chi ong gen no mung ina ong gen no mung. Hello. We are round 3, so they will come out, Zolia Zotang will come out in traditional dresses and outfits, and then we will ask questions. Let's welcome them.
นี่ได้ไม่ขัดได้ one more กองนำบัตรขัดกองนำบัตรนี่เดนิเอลมัวกองน้ำมันทุ่มตุงปี กองน้ำมันลีปาควอล กองนำบัตรงอจินตา กองนำบัตรกุกตุงปีกองน้ำมันสกีควอลควอล กองน้ำมันเกียรติมุ่งโน ก
ตูนาโซเลียเต็งซงสัมปนีกองน้ำมันขาดซานสโลมโซเลียเตโซตังเซเวลนาสเตย์มาเดซีเซียเกลอีโซตังเซขัดเป็นคุณเป็นน้ำเป็นไรเนี่ยว้าว May bilamban sa ultang de na siya Isaya Lagoy. Kwan na ba't kade? All right, number cut, San Slom. Tuna, kau naman Nina, Comboy. Kong number 2, Lia Sang No. Kong number Lia Sasan. Kau naman nga, Ching Ching. Kau naman go, Hoi Nu.
Hia lia so som. Con đã bắt quá, xiên hơi. Con đã bắt xong, then why? Con nằm bắt som le khan lia thi na nuam. Con nằm bắt som le ni lia kim. Con đã bắt xong là chùm, dim dim. Dâu lia tên khát về khuôn Việt Nam tất nhiên rằng khuôn đây là gói. Em dâu tăng tế rong. Dudum, dudum, dudum.
ตัวน่ะทุดนาละมาไปนี่นะบ่เอามาใส่นะโซเลียกองนัมเบอร์คัดซาซานเอาไว้แล้วมาเอาไฟสักเลยสิ เกก็มินสารนวมฮี สารมอสารรวม sorry เด้เพราะเลยองดงหนึ่งมอเลยตุงอันนุนต่างนาจีเลยตุงนุนต่างนาเป็นนุเมเตอดิงาหอยโซโมอาฮีเกเลภาษาเตอดิงหอยโซอาหังนงเกนไทเดียม Is life easier for women or men? Can you tell us why? เลยตุ้งเป็นประชันยุบหนักและไปมาฮีหนูไม่ส่งภาษาเลยสิลุงดาม โซตังนัมเบอร์คัดกองนัมเบอร์คัดตูหุนขังโนเตอีตัวถูหำสานสักเป็นอาหางบางไอตำ What is the biggest challenge young people face today? ถ้าด้านนาหำสาสเปนิงบางยามจีเลยตูลังคำหนูแต่เป็นไฮสคูลมันจังคอลเลจกะอุกนอนเลยทาราหลัวว่ามาเกมเบกมองนอนจัง Thank you โซเลียกองนัมเบอร์นี่คอมบ่อยมั้ง Hi ไอ้นะอาจารย์จะน่ากงดนนะเดี๋ยวนัดเต้นหลบเอาหมดเลยมั้งองดงกี่กงมั้ง อ๋อแหละ US อาคังนาวปังเตอีเป้าอิงเงยนาเตอมังงิลบนาดีงุนบังจิดานามะไก่แรงหอยสานะเฮียม บางจิม US าคังนาวปังเตเป็นบางจิดานามาไกเลงหอยสากะเฮียมจิเลอีเป้าเลอิงไงนาเตอมังอิลโลนาดิงินะอินปนานุเลปาตันฮิเทซาปันตาดิงตัวเบกชำลวานาวปังเตนเป็นโมฮีคาร์ตูนเตของอามาหอยใส่ตัวเป็นโมไอโซปาวาเล็บดิงินะอินของอาหลักแรงโมตัวมาเป็นสินดิงนิสิมาโมตัวไอมันนี่นะตัวนั้นฮีโซแรงซูเอซาอมนาวปังเตนอิมิงอิงไงนะอีกบัมเป้าเตงมังอิลโลดิงฮีจินะเกนงเงนัวมิงลุงดำมาลุงทางเสียมาเช่ Zotang Gong Number Ni Daniel Muang โซมีนะฮีนานาอังตันนักกิสักมานาทูขัดนงเกนไทเดียม Can you tell us one thing you're proud of as a Zomi person? ลุงนเมย์ question ซงกียาดิงอทุกมาขัดกันไงสุดมาหินะอามาใส่นะฮิบังนะหุ่นหอยหงพังไปแบบเปอร์เซ็นต์มินทันนาตั้งต้นตรงมาสตาร์เฮนคิดจังนะ sorry ตอบก็ excited ค่ะนะ question คันเป็นน้องฮิเกเทียลุงนำนะอ๋อขัดเป็นเกนกิกเทรนนิ่งมั้งโซมีนะฮีนาอังตังนักกิสักปีมาทูขัดนงเกนไทเดียม กางตันปีมานาเป็นอิปเซียนเทนามาอังตังปีเป็นนิ่งบางยามจีเลเป็นก็กำมิเทดิ่งมาบางเป็น90 to 95% เป็นบูดาบาดาแต่เมื่อฮีดอยแตกจะไม่นี่ตัวแต่ฮีนะตัวละกับเปอร์เซ็นต์นี้เตงเตลเงี้ยจีน่ะเปอร์เซ็นต์อันนุงตาเปอร์เซ็นต์นี้เทเงี้ยนาเป็นมากแค่อังตันปีเป็นนิ่งลุงดำเมย์ Zolia Gong Number 2อิโซเงยนาหอยนัสักมาขัดนงเกนไทเดียมอิโซเงยนามั้ง Can you tell us one thing you love about our Zomi culture? อีโซเงนาก็หอยสักบาปัดเป็นฮิลามเทนาวฮิลามเทฮิดังปวยบอเทนาวปลาหังฮีลุงดำ Zotang Gong Number 2โซตังกองนัมบัตถุมมอนุเมเตทุบีนะสังนานำทุมนงเกนไทเดีย Can you tell us 3 qualities you like about women? ทุบีนะสังนามอ
อินะจิแรงอามาอันวันเป็นอินน่าเสียมเป็นตัวมาทุกสีทุกปีสเปนิงลุงด น้ำหนีกี่สำไรอะหรอ ำอิตาเตของหม้อแต่เก็บนาแต่ลุงหูใส่นับว่าทุ่มนาเป็นจิแรงนาเสียมละว่าอินะตาเตเกมตัวคือเชียงอันหวนอัปสัลเต้นลุงกิมซักตัวมาลุงกิมตัวมาทุกปีสเปนิงลุงดำ ลุงทำได้เลย Zolia กองนับบัลลี โซเลียนับบัลลีโอปัสสัลเตทุปิดนัสังนาน้ำทุ่มนงเกนไทยเดียม Can you tell us 3 qualities you like in men? องเกนเทมานี่ไงปัสสาวะเป็นอาซีเดนวมตะกายอินะอมสักกินะมั้งอามาอินะอามาเป็นซุมโลอาไปมั้งซุมทะโลอาไปอาตาเตซงอเดบังบังูเลยสักมีรังเดเบลเทเก่งเก็บังกระปายกระเดบังบังเลยสักมั้ง น้ำนี่จันไหลมั้ง ขัด อ๋อน้ำขัดจันไหล อะตอมนาฮีเลปัสสาวะจีเตทูซงมังลุงดำเมกะ โซตังกองนับบัลลี โซตังของนับบัลลีตุงอากาดอีดดดิงหิเลขังโนเตอาดิงนกำตัดดานเอเตตักนักกิสาเฮียม Do you believe you are a role model for young guys, girls, and can you tell us why? นักกิเอเตตักนักกิสักนาทูนงเกนไทยเดียม At that tak kisama maing. Bangem chile kami namte in ngeding. Dirang yin zong kami namte ading in ana thuak ngeng. To bek tham loi na kami namte ading ina. Ko hoi na lek ka tang hoi na lak no mi bangem chile. Itu ni sang lo hang ina ita tang hoi the hi. To lak no mi. Let's go. Lung dam e. นักเชียร์เลย กองนับบัตงาโซเลีย โซเลียนับบัดงาโมเกนเตนาอินโซมีเตสุงะนังจีบังบังหงกิซุยเลียนดิงฮิเลโซมีเตอีขันโตเซมนาดิงอินทูไวบังทูไวหอมนวมนาฮิเฮียม If you could teach our Zomi people one thing, what would it be and why? If I could teach one thing to the Zomi people, I would say that to treat everyone with kindness. You know, we all came to America to live our dreams and achieve what we want to achieve. Lungdam, thank you. Zotang tengo na sword do นาเตมูโมองหงแค่เก็บโมอามาตัวเงี้ยคิงอาสัก do เก็ not บ take it out for insurance reason. Thank you. องไปโตแหละกองนับบัตงา โซตางนัมบันงาดดดิ้งทูเป็นตูไลตักนั่งทูโตในคอสักเทยฮิเลเตอาหุนก้อยดานอินนาซังนัวมา If you could stop time, how would you spend it? หุ่นขัดขอสักเทียแหลงหมอเกนกนบสักนามุนขลับไปเนาะเมงลุงดอม Zolia กองนับบัตกู โซเลียกองนัมบันกูอีดดดิ้งทัวฮิเลในขัดซุงเบกอนุงตะดิ้งอันในลายฮิเลเตนาหุนก้อยดานินนาซังตัม อามาใส่นะฮี question น้องดลลุงดำมา
na hun nai khat sung bek nong ta thailai ding hi leng pen ama sai na biakin zuan ding mo biakin a thung en ding to khi chang ina kanu la ka pa te to an saya pai ding na an ne khom ding lấy tung à anh sang alim gió ông lôi cha mò mất thế right tôi khi cha ka ut mà na mun mò i call gam i zo gam mà man ki zai nuam ka si ma lung dam Zoltan gong number gu. dâu tang gong number guk lấy tung à na ette mà mi khát của ai hiam tua hang nong gen thầy điểm na ette i thu mà Who is your role model and why are they your role model? Ipui pate ette pening amau emi te culture a continue te nanga eilai emi te kisin sak to pen ette dak pen sang nam Zolia gong number sagi. Amy hing te inun tang na sunga thu pi na sak le man pha na sak pen pen nong gen thei diam ong gen thei ma ning chu pi ka sak pen pen le man pha ka sak pen pen in bangyam chi le pasian ni thei khang ma ham pha man pha sa pen le thu pi sa pen ning lungdam Zoltan gong number sagi. nangim na khat tang tung ding hile tua nangim na hang in amasa pen pen bangai tam chi nangim masak pen pen mo nangim na khat atang tung ding hile tua nangim masak pen pen bang hiam kagim na khat atang tung masa pen pen ding kaut pena zo mi te a ding in mitupi ba CEO pi khat piang noming lungdam Zolia gong number giat. to le mo zolia kong number yet hi zolia zo tang na kidem na ding koida nin hun pia a koida na ki ging khol na hiam How did you prepare for this pageant? Masai na ken ka sign up khizo te mo chunget na to pang masai bang chi le pen na khem pe ka hi na pasien ma mo amasai na ki ko ina pasien ma muang ina mo sem khen wa masa kai chana amasai na pasien to ki ko ing to khizo te na to bek tham lo na ke le ke ka body e hi zong mo ka pum pi e hi zong na ka pon sil le te na hi zong ina mo ka nu te to hi zong na ka lom te to ki ho na ke hi thei chang khat mo ki ngin chi to lungdam Zoltan gong number giat. tu zo kum som chiang tu kum som dong anung talai ding hi zen zen le chin mo bang din muna om ding in kilamen na hiam Where do you see yourself in 10 years? tu zo kum som kit chang a zibel nei lim lim ding mo cái chang à zogama và coi coi à zogama zomi te kilem nang le khan to nang amakai khat hin kimuing kum sam chang Zolia gong number quá. hi zolia zo tang kidem na nei ding pen bahang in thu pi sa na hiam hi kidem na tung ton in phat tuam na le ham phat na kisang na zong nong gen thei diam Why is ham pha na kisak na Zolia and Zoltan competition important to you, and what is the benefit? I think this is a really important thing because, first of all, it helps us
be more social with each other and meet each other more, meet new people. And then it helps other people become more confident in themselves, especially because we are performing here. So it gives us a good opportunity. And yeah, that's all. Yeah, thank you. Zoltang Gong Nabat Kwa. Hi Zolia Zoltang Kidem na pen man patna. Is he Zolia Zoltang Kidem na I man patna anga na khat nong gen thai diam nga na mo. What did you learn from this competition and this pageant? ตัวเป็น hard work more hard work กิสามีตัวจีนี่ Zolia Gong Nabat Som. Zolia Gong number som. Midang te sang nang thanem nakisak na mo na halo na khat nong gen thai diam. What is one thing that you struggle with? Thank you for your question. Lung the mama ito question hangina nam khadin seleng pen tom kisaing. Ahangina pasiani na trupang piana zomi nu mai khat mer hoya ang ko ina to be kilo. Ta hoya pasiani na hongbol zomi te mai mai hilo ina mer hoi tampita hongpia en mewa Zolia Zoltang te. Kira hoi salwa. Tua hi lungdam. Zoltang Gong Nabat Som. Nanun tang na sunga mo bang thuin na hong lop sak pen pena hong lung kim sak hong thanga sak zo pen hiam. What is your motivation in life? What drives you and motivate you? Tuan tu nong do tu bi sama mai bam chile mi ikang igol tak chiang in iham tak jeni in pan ki pai kia in ayang in tu tak in pan icha ki tak chen in family te to in kwan te to ni ta kun nu zat khop ma nom spanning tu bi spanning kalung dang tu pan de sen ong peta hen Zolia Gong Nabat Som Lekat. Mi khat mo ama le ama akimwang ngam na anei lo mo ama le ama zong ki it thei lo tua dan mi te koi danin hil chian tha pe nuam na hiam. What advice can you give to someone who doesn't have self-confidence or self-love? Thank you for asking that question. First of all, I would like to say that you need to get closer with God so that you can love yourself even more. Thank you. Zolia Gong Nabat Som Lani. Hi. Koi dan mi te et te taksa pi jing suwa thei ding hi hiam. Koi dan hileng mo hi zoi. Mi te et te tak pi jing suwa thei ding hi hiam. How can we be good role model? Well, a good role model he can. Bahang chile a tang hempo ki dane mirang ten toran nelo a tang hitang azogam china hitang a tang eva kaung pai khomana ki te na ki mel te to pen mundanga ki mutelo nong dam loa Zolia Gong Nabat Som Latum. Nanun tang na mo nang tang thu bang and nang I thu tang thu a ding hi le chin alai bu thulu bang na petam. If you could write a story about your life, what would its title be? Tua don na hoi ma mai lung da mai nong dot ke kanun tak na tua dan hi le tampi lak pana te ring pana
เดียมตั้งถูทุหอยทุมันพาฮักสันนาอะตอมลักปนาอะโซนูจิพวกนัวมิง ลุงดำไม่ได้ ลุงด Ludam Pamae, thank you so much. Zolia Zotang 2022. คุณเป็นน้ำเป็นเสียอะไรนี่เลย ชุดดอนดันเดียวส่งไม่ได้หอยเฉยมาไม่ได้ตัวนี้ตากาดิ้งนะโซเลียโซตังเป็นตัวต้มนะฮินะจริงจังอันนั้นเสมาไม่ได้งมลายดิ้งฮีจริงจังนะโซเลียโซตังลาเขียนนะวินนาเทลนะหุ่นงฮิตาดิ้งฮีลุงดำหุ่นเข้มเปลหุ่น We will see you tomorrow for round 4. We will reveal top 5, 3, and then the winner. Thank you. See you tomorrow. หุ่นมันนายโลหิมันอินกว่ามันนั่นเสียนายเกโบไอดอลไอดอลท็อป3เตซองตัวน่าจงยานากินไอปันดิ้งฮิมอเดน่าฮัลโหลเดน่าองแกนูเบลโซเลียโซตังไปคิดพอได้กว่าไอดอลส่งกิจกรรมไลตัวไอดอลอีกมาเฮีย announcement ขัดเดน่าซุ่มบอมขัดกิมุยนะเฮปินาโตสไลด์องกีทูเทตัมเทโลโมตัวซุ่มบอมอาจารย์เจนินไมโครคอร์สจีน่ะตัวลิมขัดอัตวงนงักนี่ลิมขัดอัตวงเห็นด่าอาจารย์เจนินแกสอนนั้นในวอลเลยเฮียอามายละมาองตงงจีเฮียอุสุยลุนินในฮีจีจงจะสั่งน้ำมุ้งเงยAzuma zongak la tek piani manina zomi idol to kisai mete top 3 tang ko na china to kitak chengna top na closing prayer Reverend Dr. Nang Ken Hupina ang naisak dia ma tunga chia lipa hang tu ina hun top na ni na hi zomi idol te hun a phiki ni Kale idol department ban khaveng mo kyung ngai lung na me ina rong khat na le rong ni na angko zo bi biak pasien min thana le pa do na tang ma sata he Amen ani na a ja song sep sak te jong tu pan thu bang piak sak ta he la tu ni ta a thang pia a ko be ong la ba rong thang pia mi khe bo tu pan thu bang piak sak ta he che ma sa pen gen no mi nge Amen tu na bang hi di le อิงากลามาฮิมาเต้เอ็นตุนท็อป3นาใช้น้อมใต้ให้จังอินะเดน่าคอนเทสเตนต์แต่งฮีท็อป5แต่ง avec pivot stage ตรงอ่ะคันเวสัมเกียงนี้มาเต้ avec pivot ท็อป5แต่งตรงอ่ะองกาตูน Okay. Tuna isang gamteng lakpan na mo do. Abek was siyam kim mo. Ay hangin na. Hitang lakpan na tuni takpen. Tum akitel kaya diyang himan na. Tua pen koi chi leng hoi dia le. ตัวเป็นแกนแค่ปะอะไรเห็นไหมโลเดียมอ Gen ke ba ding น mo. ลุงตังข้องูปุ่งปุถุงดุงอาเจีย Okay. Kaya akan na gen panin mo do. Ihun song pay man na akan na naminu ang kigen. Chang mo to happy na to. Maya mo kalani nang suan kaya mo happy na to. Top 3 ang loot. Ama sa penina. Mat zatumle som ni le lito. Ellie! คุณเป็นน้ำเป็นเซนนี่เอลี่ โอเคต่อคิดจ้างยินนะท็อป3อ่ะหลุดมาเมื่อมาจะทุมและสอมนีและทุมต่อปุ้งดุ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 งโอเคเอสเตอร์ ว้าวขัดเบกชาลายกวยกวนน้ำมันวอลเลยกวย
Number one say. 对 Two. พี่หลำแตงกว่าจี Okay, dah kau boleh. Hilang tan number one say umur. Ya, alas agate. Good. Hilang mate. Hilang mate. Okay. Mat zat tumle somle sagito top 3 ong lut. Luna. Lung nama mahai mo tu ni na top 3 siang ong tun ma da isang gam te do khape khoi ben na pe sia jan nei gwai ina atom na dinga mo ina George Tech yang panina tu ni mo de top 3 yang lut thei nai lo itanaw te ai zong ina ong top tiang pa te zong ina lung nam nai zong ina mo to tu gen na George Tech pe ai ni mo le tom no ching khat teng mo Hello. Okay. Kinga tai. Hi kidem na pen mo lampi kip atop na hinai vet lo hi chi. Khan lang gen noming thang boy le lian tunga tha kong piang nop khada hi pen no ani akipan chil hi pan mo. Hi gol le na hi vet lo hi. Tu ni pen asiam kitel hi lo na atuak zareu chi da no avek ba na siam vi ven ayang tuak zo reu le tuak lo chi khat tuak lo khat ko bel just kai chang wa kong just ku mo ai to pen no yi ane chat hi lo no yi kidan lo nai lo no siam lo nai lo ina do no ki na ki pan nang e pan ni che hi tung to ne na tun no ya mi camp le online ngen camp te lung tang no yi na nga sao mo to cha mai la ma no yi no yi ong song bol le chen no fan tam pi nei sa hiu chatin thang boy le lian fan teng ngau zia bo Lung dame. Uliani. Masay na hi aching te mo I sanggam te lungdam pi inginaตัวคิดจังเงินะไม่ลำเสาปีอันในลายละสักนาอะโมทางบอยเล่เลียเลียนมาลำลิมจิตักอันในเทลายฮีหัวหน้านาวเป็นเดี๋ยวนี้นะเกันโกกะกิโฮนาวเกันกันนักเรียนมาบังเงินะมีตั้มปีอิลุงตังอะโมวินเนอร์ฮิหินนะฮิมาบังเงินะโมตัวเป็นฮิสุงะฮิอิกิเตียลนะวินเนอร์นะฮิเหล่าหางนะนะ singing career รุละสักนานะอุกนาโกเล a passion เล่อลุงกุลนาอลุงลุดนานั่นเองนาโกเลนวาดิงินะลำปีตั้มปีอมฮีอินะตัวโตทาของปันวามิงอินะอจิงเต good luck congrats lom te gelina ani kiching takin zong gen hintai na he been one of the hardest time chini namate ko ading azong tutunga chimaini na ton tungzong hi phial ma injin ko ading adiak dakina kong experience kha ko pen asiam bi be ko dong siam kong sangya ro hi na hak salwa mata it breaks my heart to let people go hirana kong pai khia sak hidan kong tel tuam ne ya tel lo nei chi pen haksa ken san na ma hi manina lom ta gen sadan mana siam lo hilo siam ma hi zongina namaban tampi te omla hi hangina ki thanem sakeyun china ke support ngiat ong pia hing ching angen no mengai lungdam mai le tuna top 3 ong ki hel khamo itano te kya ama lungdam nai zongina tom do chik tek mo te tom chik khat huda pia hi ni le lungdam na bek piun masana mo to patung lungdam ko no ming hi changdong atung ding ki salo mo te ayang pasenin amang gyang na omhin te nalamen da ba hong tan tu lo hang namala ma ding lung kenom ken achi ma te anga lo te song ma te tha pe no phangena ke ya din song ka thalak na la hi top 5 ka lung nom na pen hadia kong ke ding Benjamin Lian pila kasang nom ma lu nom tan tan in tun top 3 tung kai chang lungdam ông tháp để để khen bầu tung ở dùng lung đam chị ông cái nôm lại nghe lẽ
ama sai na ibyak pasien min kapati kei pen la pen siam kisalo mo akachi changa ato ti ki muang ngop lo ai hanga nalamen na sanga hoizo achi ala man mama in pen king thang pia mama hi manina lungdam changina kain kon pi te hin kapol pi mi te jetel si te tunga mimal kimong thunget sak mimal kim tunga lungdam chiang gen noming lungdam ve Amasa penina to pa tunga lungdam ko ing to hitte thang pia mi mal ke mai zong ina ja chong sep sakahi just te tunga hi zong ina kalungdam hi to bek tham loina online pana thang pia zong message zong kha kai zong Facebook ang post kai zong mo akwa ma pe lungdaming chi himun panin ko no minge lung dama mai le jing cheng na amao hi top 3 ten khat ven kem ki mani na online panen te zong ina hitaka ulen autte thang pe cha dun chi lung dam na le tuni ta ga ding ina tuni top na idol la ding hi lung dam ngai vek phin na to pa thwa kim sa ta he no le pun khe bo chamen de to ap king ne le It's 9 now. Hello. Hai le hun khem pe et lom takina khel na bang ma umlu na ungwal zo bi biak pa pasien to lungdam ko hang tu ne ang ki hel zo mi unu le pa ule na ko ma khem pe biak pa pasien ni mi mal kim tunga thu pang pia hen jing chang ai nei lai di thai chai nei lai di hun le vai te khem pe zo mi mal kim khat chat mi pi umlu na vai ki hom thei loi mani na lop takina pai kim chat ni chi na ki ha vai khang nom lai hang hina ei mi pi te la ka iPhone amang sak khat chi na amu im zen zen le mo happy na to hia zomin kon ma kai te lama happy na to nung piang na diu na ung thei sak ngai ma tu na i hun top thunget nang nei sak de na sia pa sia khup zatang na to mayang pai nang na samang lục làm việc pin đình tàu khom ni atop dong angak zo ten thupa nga dingi amen tar manina to pa tunga lungdam na ko dingi yang wang lian pasian zo mi nong bola pasian ame anei pasian pasian thujui minamin nong bol manin na tunga lungdam na kong ko hi zomin kwan zue se vai hom na himale pasian lo to kipan lova pasian lo to matun lo ding chi athei vi ve vi ve makai tu dong chang kanei manun lungdam na kong ko hi tu ni vai hom na khem pewa la sang na nel hoi kidem na zolia zotanga kipan atuam thugen na khem pe nang ki hel lovina khat jong piang lawai ma bangin nang ong pa toyin namin lovin nang ma umin muangin kasep na khem pewu nang man akilom pen ahoi pen ina nong zo pi manin na tunga lungdam na kong ko hi dunia hitakong paite achia sate jongina online panina ong ki khopi te hipoya in khem peule mai lama en lai ding te tunga na thupa men la akigen akisa akimu akilak na khem pewa pasian nangma kilian sakin nangma min thangin zomi mi malkim o mun tuama zomi te kol gama lai zomi te tunga na thupa ong tung sakim ta im tuni hunnong zo pi ma bangin jing chiang in kanei lai ding te wo zong khawun te hon sakin la mi malkim sunga khosunga ulenaw sunga chidam na ong pia in la un sia un ne ong kai ong hel lovina to pa hi
zera USA คอมปีเต้าปะจิดามินกักิปัดมาบังุน Sunday นี่ตักดงเต้าปะมีมาลกิมินะลุงกิมตักลุงนวมตักินกะโจนาดีงุนนังมันองมาไกหลายตาอินขวินสวงเกมินลาเสียเทนานำกิมปัดองเกมตาอินตุนเชียดิงิวมอตอนำเกมินลาอินลูโลอินลุมโลลุมโตปาชิดำตักินะอีมุจิมตักินะจิงสังขังลวินจิงเชียงอินลุงดำนาโตกิปานาโตขังลวินองปวกเกกตาอินนงโซปีนาเตเข้มเปียวหางอินมินชนะวางเลนนาอุกจอนานนางมองเปียอินตัวปาเจสุขาเจมินโตหุ่นจอลุงดำนากงกูตัวปาวเสียโนอาเมนเนเวกพิวมังพา